Mi no mira bo man, mira man di tur esnan ku ta kontento e meinta. Amen, amen. Dios bendishoná kada un di boso. Anto pa abo ku no ta kontentu ainda, mi ke bisa bo laga nos ban alabá e nòmber di Dios e meinta. Anto bo ta mira kon e tristesa aki ta kambia, Dios ta transform'é den alegria e meinta. Ta bera? Promé kantika ku nos ta bai kanta e ora ei ta e kantika ku ta bisa ku e karganan ta keda Kalvario. Anto Hesus ta serka nos aminta. Bo ta kere esaki? Ta kere ku Hesus ta serka nos? Nos ta ban kanta kantika kuater shete seis. E karganan ta keda Kalvario, anto Hesus ta serka nos aminta. Nos tur huntu kantando. Dianan ta yen di dolor, tristu te kurason. Karganan a keda Kalvario, Hesus ta serka nos. Unda e karganan ta keda? Karganan a keda Kalvario, Kalvario, Kalvario. Karganan a keda Kalvario, Hesus ta serka nos. Ben ta bo karga pa Hesus, bo tristesa i temor. Karganan a keda Kalvario, Hesus ta serka nos. Unda e karganan ta keda? Kalvario, Kalvario. Hesus ta serka nos. E Salbador por mira tur lágrima i dolor. Karganan a keda Kalvario. Hesus ta serka nos. Mi rumannan, unda e karganan a keda? Kalvario, Kalvario. Hesus ta serka nos. Un bia mas e karganan, karganan a keda Kalvario, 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 karganan a keda Kalvario. Hesus ta serka nos. Bala ke karganan keda Kalvario meinta? Para ke karganan keda Kalvario minta? Ah, amen. Anto awor nos ta ban kontinuá ku e kantiko ta bisa, O ki komunion, o ki bendishon tin den brasa di mi Salbador. O ki dushi pas, o ki gran, kantika kuater, seis, nuebe. O ki gran solas nos ta haña den e brasa di nos Salbador. Nos tur huntu. Oh ki komunion, oh ki bendishon tin den brasa di mi Salbador. Oh ki dushi pas, oh ki gran solas tin den brasa di mi Sa Salba sigur, salba sigur den e brasa di mi Salbador, salba sigur den e brasa di mi Redentor. Ki bon pa biaha, ki bon pa kana den presencia di mi Salbador. Ku su gran poder e ta guia mi den caminda di e salba sigur, salba sigur den e brasa di mi Salbador. Salba sigur den e brasa di mi Redentor. No por tin eror, no por tin temor, kanando huntu ku e Salbador. No tin strobashon, ma gran bendishon. Ok, esei ta salbá sigur den e brasa di nos Redentor. Mi rumannan, awe meinta nos ta ban alabá nos Señor. Nos ta ban alab'El ku e kantika dos, kuater, nuebe, Hesus, nos bendito Redentor. Awe meinta nos ta ban kanta di Su maravioso amor. Huntu ku e angelnan nos ta ban ador'El den gloria. Anto huntu nos ta ban honra e nòmber di nos Señor. Ku bo ta bisa? Nos tur huntu kantando. Alabele. Hesus bendito Redentor, canta tera su maravioso amor. Adorele, angelnan santu de gloria, honra nomber santu di nos Señor. Mescos cu un pastor, mescos cu un pastor, e ta cuida su yunan den su brasa, nan e ta carga. Nos ban alabele, alabele, conta tur di su grandeza. Alabele den canto. Alabele, Jesus bendito Redentor. Pa nos falta El a sufri. E ta roca, e ta roca di nos eterno speransa. Adorele, Jesus crucifica. Nos ban apreciele, apreciele. E tin tur nos tristesa. Amor grandi, anchu profundo. Nos ban alabele, alabele, konta tur di su grandesa. Alabele den kanto. Alabele, Jesus bendito Redentor, Shelu santu, canta su gran honor. Jesus Señor, ta manda semper y semper. Honorele, pronto nos Señor ta bini. E ta bini den mundu viktorioso, un gran gloria, e ta poderoso. Alabele, konta tur di su grandesa. Alabele, den canto. Ki dushi ta ora ku nos ta alabá nos Dios den kanto, ta berdad? Dios bendishoná bo mainta, sigun nos a sigui kontinuá ku e programa. Bon dia, bon dia ruman hombernan. Bon dia, bon dia ruman muhénan. Bon dia, bon dia hóbennan. Ah, bon dia, bon dia na tur nos muchanan. Oh, tin par hende grandi tambe ta mucha. Hopi great, sigur sigur. Nos kurason ta mustra manera di mucha, nos ta manera un mucha den Cristo Jesus. Awe meinta mi kere duna un felis Sabat na kada un di nos ku ta presente den e kas di Señor. Nos ta sinti nos konfrontabel den e kas aki? Aki den nos a sigurá, ta bèrdat, rondoná ku angelnan ku ta kuida pa nos for di e promé sèrvishi te na e último. Ta p'esei nos ta kontentu di por ta den e kas di nos Señor Jesucristo. Awe mahinta. Rumannan, mi ker a puntra rumannan, dikon nos ta den e kas di Señor awe mahinta? Dikon nos ta huntu den e kas di Señor? Ablief? Awe ta e Sabat di Señor. Kiko mas? Awe ta adorashon. Alabá i adorá. Kiko mas? Nos ta hunta kinan pa matende, gradisié, matende, alabá Hesus. Sigur sigur, ta p'esei nos ta akinanan. Pues mi rumannan, mi kier a duna bosan kada uno un bon biní den e kas di Señor. Nos ta huntu akinanan pa nos por alabá Señor. Ta bèrdat, Nitza? Sí. Òf no, Javier? Nos ta huntu akinan pa adorá Señor. Amén! Tur siman di nobo. Pues, mi kier a pidi nos kada uno pa nos lanta para, anto nos ta ban kanta ku e praise team, nos ta un ta kinan pa alabá Señor. Nos ta ban kanta dos bia. Ora nos kabi kanta, nos no ta sinta, bon? Nos ta keda para. Nos no ta bai bin, nos ta keda gewoon einan alabá Señor. Si bo kisa bo man, hisa bo man, i nos ta ban kanta huntu alabá Señor. Nos tur huntu. Nos ta huntu aki na alabando Señor. Nos ta huntu aki na en comunión. Algu bon ta bai pasa, algu bon ta bai pasa, we. Nos ta huntu aki na alabando Señor. Nos ta huntu aki na alabando Señor. Nos ta huntu aki na en comunión. Algu bon ta bai pasa, algu bon ta bai pasa, we. Nos ta huntu aki na alabando Señor Jesús. Ku Señor su nòmber halsá na haltu, nos ta ban hinka rudia, asina ku nos por ban den orashon. O nos bon Dios, awe mahinta nos ta huntu akinan pa alabá bo nòmber santu. Nos ta gradisí bo, Señor, kon bo a kuida pa nos durante di siman i awe riba bo Sabat santu ku bo apartá, nos a bin pa glorifiká bo nòmber santu. P'esei, Señor, nos ta pone kada, Señor, famia bo dilanti awe mahinta. Nos ta pone bo famianan, Señor, huntu, kada fam, bo konosé nan, Señor, bo konosé e nòmbernan, fo'i grandi te chikitu. Pues, Señor, mi ta pidi bo take over di kada famia. Sabi, Señor, ku nan ta stima bo, ta p'esei nan ta awe mahinta pa alabá bo, o Dios. Tata di amor, nos ta pidi bo, Señor, laga bo Spiritu Santu ta meimei di nos, i bo angel warandónan, Señor, kampará rondó di bo kas i kubri nos i protehá nos mientrastantu ku nos ta den bo sirbishi, o Señor. Spesialmente tambe pa kada bishita ku ta honrá bo awe mahinta. Nos ta pidi bo, Señor, bendishoná nan, habri nan kurason, asina e parti di Sabatskol aki por touch nan kurason. Tata di amor, keda ku nos. Nos ta gradisí bo tur esakinan den e nòmber presioso di bo Yu, Cristo Hesus. Amen. Feliz Sabat mainta rumannan. Awe ta nos Sabat di gradisimentu riba kual énfasis ta wòrdu poné riba gratitut, esta yama danki. Den Lukas diesshete, versíkulonan diesun te ku diesocho, nos ta haña e historia di e dies leprosonan ku Hesus a kura, pero di kual un so a regresá pa duna gradisimentu. Hesus a bisa. No ta dies a wòrdu hasí limpi? Awor e nuebenan, unda nan ta? No tabata tin ni un otro ku a bolbe pa duna gloria na Dios sino e stranhero aki so? Laga nos ban skucha na e historia misionero di e siman aki tresé pa hermana Lilian i despues nos lo kontinuá ku e tema di gratitut. E historia misionero di e siman aki ta titulá Di trafikante di droga pa dirigente di un iglesia Adventista di shete dia. E ta konta nos di Marek ku tabata biba na Polonia. Fo'i na skol, Marek su mihó amigunan tabata Matthew i Martin. Ki ora ku tabatin un pelea na skol, e kulpabelnan semper tabata Mechu, Martin i Marek. Aktualmente Mechu ta defuntu, Martin a pasa shete aña den prizon i Marek ta un eks-trafikante di droga, sirbiendo Señor komo direktor di hóbennan di un iglesia Adventista di shete dia na Polonia. Kiko a pasa? Marek a krese den un famia kristian na parti sur di Polonia. Dia e tabatin diesocho aña, su bida a kibra na wèrki ora ku su enamorada a bai lag'é. Marek kier a muri. Dos siman largu el a sera su kurpa den kas, bentá riba kama na lágrima. Finalmente el a disidí di buska Dios. El a resa pidi Señor pa su enamorada bini bek, pero nada no a pasa. Marek a bolbe resa, Señor, mi no ke lanta un dia mas den e mesun situacion aki. E ta demasiado doloroso. Desafortunadamente, niun contesta di Dios. Marek a stòp di resa, el a bira un ateo i a kuminsá usa droga. Den mesun temporada ei su amigu Martin a bira trafikante di droga i a pidié pa nan traha huntu. Mesora Marek tabatin éksito komo trafikante i e mes tabata usa droga tambe. Den su mes e tabata pensa, E, e, e kos aki ta genial! Kantidat di sèn na bo disposishon i un bida di fiesta. Dos aña despues, riba un bispu di Aña Nobo, dor ku Marek no tabatin niun hende pa bai fiesta kuné, el a disidí di bishitá su wela. E tempu ei e tabatin 21 aña. Na kas di su wela, Marek a keda para dilanti di un kuadro di Hesus ku su wela tabatin kologá na muraya. Opservando e kuadro, el a pensa, Maske mi no ta kere den Dios, Hesus tabata real sí. E tabata aki na mundu. E aña aki nos ta selebrando 2000 aña di su nasementu. Marek a kòrda tempu ku e tabata lesa Beibel komo mucha i ku Beibel ta papia di Hesus, bisando ku Hesus tabata un gran hòmber ku tabata trata tur hende bon, tantu esnan bon komo esnan malu. Hesus tabata un bon hòmber i pensando el a puntra su mes, I ami? Mi ta un bon hòmber? Na e mesun momento ei el a skucha un bos, bisando, Sí, bo ta un bon hòmber, bo ta mes bon ku mi. E dia djawe, Marek no sa ken a papia kuné, pero e stèm ku a pronunsiá e palabranan ei a buta ku Marek a kuminsá pensa seriamente riba eksistensia di Dios. Vários aña despues el a bishitá un miradó di destino i pa medio di su bar su bará di karta e señora a kont'é tokante fin di mundu. E mundu aki ta yegando na su fin, el a bisa. Nos tin ku resa i kombertí. Marek a keda asombrá i a punta ta ki dia esei lo ta. E señora kontestá, Pa ser eksakto, aki un aña. Marek a kere. Marek a kuminsá lesa Beibel e ora ei pasó e ker a sa kon e fin di mundu lo ta. El a pensa ku e lo haña e kontesta den e buki di Revelashon. E a lesa e buki aki tres bia sin komprondé. E ora ei el a bai lesa e Evangelionan, i aki el a bin deskubrí ku Hesus ta preparando un reino kaminda tur e yunan di Dios un dia lo biba felis pa semper. Marek tambe kier a forma parti di e reino perfekto aki. Miéntras e tabata bayendo su fiestanan, e tabata sigui buska informashon tokante kon pa drenta den e Reino aki. Despues di un anochi di fiesta, e tabata sintá den su outo ta kome ku su amigunan ora su bista a kai riba un libreria. Nòmber di e libreria tabata E Señalnan di Tempu. E nòmber aki a hala su atenshon, pasó den e Evangelionan Hesus ta papia di e señalnan di tempu. El a pensa, Kisas e libreria aki por yuda mi prepará pa fin di mundu. Siguiente dia el a bai na e libreria i a puntra ku nan tabatin algun buki di Nostradamus. E libreria tabata un libreria adventista i mas ku klaru nan no tabatin buki di Nostradamus. Nan a bis'é e ora ei ku si e ta interesá den buki di profesia, nan por ofresé e buki Conflicto de los Siglos. Marek a kumpra e buki i segun e tabata lesa e historia di e iglesia kristian for di e destrukshon di Herúsalèm te e segundo benida di Hesus, tabata keda mas i mas asombrá. E tabata kompará tur teksto den e buki ku Beibel. Tur kos tabata kuadra. Marek a lesa den e buki ku Lutero a haña lus nobo di parti di Dios, i e tabata puntra su mes ku ta mesun kos tabata pasando kuné tambe. Den momento ei e pera di lus a kuminsá flicker i saka un zonido straño durante mas òf ménos 20 sekònde. No tabata algu normal. Marek a bira nervioso. Di ripiente el a fiha su bista riba su mes sombra den e glas di e bentana. E por a distinguí solamente su kabes i e pera di lus ku tabata sende paga riba su kabes. Na mes momento e pera di lus a stòp di sende paga i a kuminsá bria kla kla atrobe. P'e e kontesta tabata kla, i pa promé bia el a sinti e presensia i e amor di Dios. El a hinka rudia i ekspresá na Señor su deseo di sirbi Señor. Esaki tabata e promé parti di e historia. Poder di Dios nos lo sigui ku e di dos parti otro siman. No pèrdé! Hermana Lilian pa e historia misionero trese. Manera menshoná den e parti anterior, Hesus a puntra si no ta dies a wòrdu hasí limpi i unda e nuevenan ta. Esaki ta un evidensia kla di ku ta agradá Dios ora nos apresiá e bondatnan ku nos ta risibí di dje. Den Beibel nos ta haña hopi versíkulonan ku ta papia tokante duna gradisimentu na Dios. Laga nos skucha na algun di e versíkulonan aki. Tin algun rumannan ku na inisio na entrada haña un ròl chikitu ku un sinta na dje. Nos por, si rumannan lo por lesa algun di e versíkulonan aki ku ta papia tokante di gradisimentu. Ken lo por ta promé? Hermana Marlina? Mei anochi lo mi lanta pa duna bo gradisimentu pa motibu di bo ordenansanan hustu. Salmo 119, 6 2. E deseo ta guia nos den spiritu den Cristo i ta manifestá den nos interior. Den konosementu di dje. Un kaminda, Dos Korintionan dos, vèrs 21. Agradecimento na Señor, pasobra E ta bon, pasobra Su misericordia ta pa semper. Salmo 107, versículo 5. Na bo lo mi ofresé un sakrifisio di gradisimentu, i mi invoká e nòmber, Señor. Salmo 86, 17. Na bo lo mi ofresé un sakrifisio di gradisimentu, i mi invoká e nòmber di Señor. Salmo 116, 17. P'esei anto, nos Dios, nos ta gradisidu i ta alabá bo nòmber glorioso. Dos Korintionan, e primero 13. Solamente teme Señor i sirbié den bèrdat ku henter boso kurason, pasobra konsiderá kiko kosnan grandi el a hasi pa boso. Un Samuel 12, vèrso 34. Amén. Pasobra tur kos ta pa boso kousa, pa e grasia ku ta alkansá mas i mas hende por hasi ku e dunamentu di gradisimentu ta abundá pa e gloria di Dios. Dos Korintionan kuater, 15. Ser kontentu den Señor, boso hustunan, i duna gradisimentu na su nòmber santu. Salmo 97, 12. Dediká boso mes na práktika. Keda alerta, keda alerta den hende ku un aktitut di gradisimentu. Un Kolosensenan 4. Hermana Elen. Lo mi alabá Señor segun konsiensia, i lo mi kanta alabansa na e nòmber di e Dios Altísimo. Salmo 117. Hermana Ivna. P'esei, meskos ku boso a risibí Kristu Hesus e Señor, asina kana den dje, siendo firmemente enraigá i awor edifiká na dje, i establesé den boso fe, meskos ku boso a wòrdu instruí i abundá den dje, gradisimentu. Kolosensenan 2, 7. Hermana Isidora. Drenta su portanan ku gradisimentu i su tempunan ku alabansa. Dun'é gradisimentu i bendishoná su nòmber. Salmo 104. Hermana Maria. Amèn. Danki Mama Maria. Danki na rumannan tur pa e Laga nan versíkulonan. duna gradisimentu na Ah, mas. Esei nan de mala tur. Laga nan duna gradisimentu na Señor pa su miserikòrdia i pa maravianan na e yunan di hende. Salmo 107, 23. Amèn. Danki hermana Chelo. Ta bon pa duna gradisimentu na Señor i pa kanta alabansa na bo nòmber, o Altísimo. Salmo 92, 8. Laga nos bin den su presensia ku gradisimentu. Laga nos grita di alegria na dje ku salmo. Salmo 95, 2. Danki mi ruman i nos ta sigui. E otro nuebe leprosonan ku tambe a kura lo tabata profundamente agradesido, pero ta evidente ku nan no tabata, por lo ménos. Nan no a ekspresá niun apresio. Awe meinta, mi rumannan, laga nos tuma ehèmpel di esun leproso ku a kura i a regresá pa gradisí Hesus. Awor aki mi kier a duna oportunidat na kada un di rumannan ku por tin algu òf lokual nan ku Señor a hasi pa nan, pa asina nan por ekspresá esaki na bos altu. Kua di rumannan lo kier kuminsá? Kere kada un di nos lo tin algu pa gradisí Dios, mi ruman? Gradisí Dios pasobra siman pasá ora mi tabata na misa, ora mi a yega kas mi a haña mi stof sendé ku un Paila a kuminsá kima, pero e verpanta ku mi a no a sinti kas kayente. Kere Señor lo a want'é abou asina aki pa mi, pasobra ora mi a yega mi di, Mei mei, un tiki awa mi a pone. Tres ora, tres ora i mei, nan bin yega e paila ta kima. Dios ta bon, mi ta gradisi Dios pa esei. Amén. Danki Señor pa su proteccion. Cual ta nan siguiente ruman cu kier gradisi Dios? Ta bay numa mi ruman. Despues e rumannan por volg e testimonio of mi tin ku baki Mike? Ta bai? Mike. Mike? Si. Ami kier a gradisi Dios pa un kaso poko straño. Mi ta gradisi Dios pa un grip hopi pisá ku mi a haña luna pasá. Dikon mi ta gradisi Dios pa esei? Pasobra e grip a hasi mi konsiente kuantu tempu mi tabata tin sin bira malu. Pasobra mi tabata, hende ku konosé mi sa kuantu aña mi a traha komo teacher di kuna i nunka mi muchanan a yega misa mi no tabata tin. Ku un gripe asina manera mi ta tin lo mi por a traha ku mucha. Anto e ora mi tabata e gripe pa prome bia ku mi sera falta misa pa motibu di un malesa. Anto ora mi ta drumi na kas mi di he prome bia ku mi a falta misa pa malesa. Dios ta tin mi kuida pa hopi añanan. Ami yama Dios danki p'esei. Ami kier a yama Dios masha masha hopi danki mes pa awe mainta, pasobra mi a a biniendo na iglesia mi ta papiando ku un ruman, nos ta papiando papiando e rumannan anto mi a mira un auto, mi a mira un un pikop tin ku pasa, mi sa den mi kabes ku e auto blanco ei tin ku pasa, mi no a wak ku ta tin un auto tras di mi, mi no a mira mi no a mira e auto ei total. Di repente mi a tene pitamentu, mi tabata masha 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 serka di dje, komo mi ta ta bai riba dje? Mi no sa mes, pero mi ta gradisí Dios masha hopi mes ku el a laga e miner ei para. Sí, para na tempu. Pasobra tin hende rumannan, pa malu nan por laga bo bai dal di nan mes, pero rumannan Dios ta bon! Ami ta gradisí Dios pa 20 aña pasá ami ku mi famianan a entregá nos bida na Kristu dia 29 di ògùstus. Amèn amèn. Mas ruman ku keda duna gradisimentu na Señor. Ami kier a gradisi Dios pa motibu ku mi a pèrdè mi bril. Mi a kana buska mi bril kasi un siman largu, mi ke sa mas. M'a bin iglesia djarason anochi, mi ta puntra, Nun hende no por a mira mi bril aki na mi por a laga mi bril? E rumannan a bin ku yen sorte bril, pero niun tabata ta mi bril. No ku ora m'a bai kas su manisé, mi kasá tabata labando su outo pafó dilanti porta e kas, anto mi kasá a bisa mi, Bin wak den un pòchi mata, ku matanan ku mi ta Tur dia mi ta bai muha. Ora m'a bai den e pochi mata, m'a yega maya mi bril benta den e pochi mata. Hopi kontentu m'a bira. Amen. Mi ke gradisi Dios mi mester awa na aña pa un operashon di wowo. Anto no ta e cataracta mi ta tin pero un pida carni asina grandi den mi wowo. Dokter a oper'é kosé, despues un siman mi ta sa ta kosé la kosé pero mi a keda kuater dia ku mi wowo tapá. Tur meinta mi mester a bai dokter pa pone remedi pero mi bin kas. Anto e kos ta ta hasi hopi dolo den tur e solo kayente aki. Mi no tin maki bai hopi den solo pero mi ta gradisi Dios. Ayera mi a bai dokter di ku. Oh ta perfectamente. Bo bista ta bon bon pero bo ta ke koe. Pero mi ta gradeci Dios hopi pa esey. Mas ruman ku tin gratitud. Mi ta yama Dios danki pa lokual ku el hasi pa mi durante siman ku mi trabou. Nan ta bisa ora Dios papia, tende. Ki a pasa? Mi tin kustumber pa iba ku mi na un tohuis pabou di di sentrum. Anto hopi bia mi ta ba, mi ta laga e outo sende. Anto mi ta pensa ku hende mes ta pasa mes, ma mi tin bista rei riba dje. Hopi outo ta pasa bai bin, hende ta bisa mi nada. Poko di un señora, mi sa ku el a tira outo zona òf ta kon. El a para ku su outo den porta di e tohuis. El a bisa mi asina aki ku ora mi ta ba hasi kosnan ei, paga bo motor. Mi sa ke sa pasa mas bia ke sa mira kon pero el a parse mi un estraño. Di mi pasobra bo no sa nunka ke kiba sosode. I mi ta yama Dios danki pasobra den pasado un señora bai kumpra kos na un snack un mainta. Ati snack aki ati outi e señora ba kumpra kos bira ski un chòler ku su outo bai kuné. Mi ta yama Dios danki ku mi a tende dje señora mi di djabi padilanti ora mi ba mi ta paga motor mi ta sali ke yabi. So di dia kla bo no sa nunka kiba sosode. Na promé lugá mi ker a bisa rumannan di iglesia ku mi mama tur siman ta manda kumindá rumannan anto bisa feliz sabat. Tempu mi mama ta tin sesenta aña el a operá su lomba, el a haña un stal hopi grandi den su lomba. Anto e tabata bini misa bon, pero poko poko e tabata sinti ke por sinta mas, anto e no a bin misa mas. Pero tur dia mi mama ta den su Bijbel. E tin e radionan na e kanalnan. E tin su televishon sin hinter di asende tambe, e ta wak otro kos tambe. Pero e ta mas dediká ku ami ku ta sali bai bin bai bin. Anto ayer anochi un hende a bin cerca nos bin abri sabat, nos tabata habri sabat, anto el a bisa, mi ta gradici Dios pa apesar di tur cos mi no a sinta den rolstoel. Anto ami tambe kier a gradici Dios pa sigui cuid'e pa mi, pasobra mi ta unico yu, anto Nos famia a bira tiki, ante e kos ta birando pisa. Mi ta gradisi Dios inmensamente. Pa motibu di tempu nos tin luga pa un gradisimentu mas. Awemente mi no kier a duna gradisimentu pa ami, pero mi ta duna Dios danki pa un hende ku a hasi sesenta aña awe. Anto mi kier a bisa rumannan ku e shon aki el a boutisá un bia aki na iglesia di Montaña. Anto awe el a hasi sesenta aña. Anto durante siman kada bes mi ta kòrda riba dje, mi di, mi ke besi e shon aki un tiki kontentu. Pasobra hopi bia nos ta hasi hende kontentu, pero hende ku nan mes por hasi nan mes kontentu. Anto e shon aki mi sabi ku e no por hasi su mes kontentu. Ma supo un par di blas, mi di ku Jopa, ban supo un par di blas. Nos a supo un par di blas, mara e blasnan, Pone un regalito, mara slenger ku ko na e saku di regalo. Promé ku nos a yega misa we meinta, nos a pasa serka dje. El a, nos a yega ñe sintá den stupi. Nos a kuminsá kanta Happy Birthday, Shoki a yora, keda yama danki, yama danki. Anto we meinta nos ke yama Señor danki pa su sesenta aña di bida. Anto ku asina nos por sigui resa p'e rumannan ku asina e por bini kas bèk un dia. E muchu muher aki yama Sheila Martes. Si, Sheila Martes. Anto nos, mi ta pidi rumannan pa nos sigui resa p'e, pasobra e tin ku bini kas bèk. Anto el a keda hopi kontentu ku el por a haña. E di, Bosan ta kòrda riba mi? El a kere ku nos no ta kòrda riba dje, pero rumannan, nos tin ku kòrda riba vooral e hendenan ku no por hasi nan mes kontentu. Amen. Ta pasa fe un agradecimentu tanchi ora. Ami ta gradisí Dios pa su amor, su misericordia pa cu mi. Mi tin un luna mei no por a cana bon, pero mi spir a trek. Pero con cu bay cu bin, tur dia mi ta bisa Dios, ay mi ta confia riba bo pasobra ta bo so por yuda mi. M'a keda asina ayer nochi mi ta bai drumi mi di ku Señor, si bo laga e doló aki fria meinta mi ta bai misa. M'a lanta bon m'a kana, ora m'a drenta auto ku mi ta yega kinan m'a sintié e ta pone mi tin ku sinta riba un banda pero mi ta gradisí Dios ku m'a bin awe. Danki pa tur tur ko tur mi rumannan ku ta akinan presente. Mi kurason sempru ta huntu ku boso tur tur dia mi ta resa pa mi iglesia. Forse Dios pa ku nos pa nos sigui gradisí nos Dios tur ora bai. Danki pa tur kos. Amen. Amen. Nos ta gradisí kada un di rumannan ku tabata tin un gradisimentu i nos ta bai sera na e momentunan aki ku un kantika kantá pa nos praise team. Asina ku nos tur e rumannan ku no haña oportunidat pa duna gradisimentu pa medio di e kantika aki nos tur por gradisí Señor di nos kurason. Nos ta pasa pa e kantika Gradisí nos Kreador. Den okashon aki nos kier a invita kada un ku nos por a lanta para. Sabei kante kante ku ta bisa gradisí nos Kreador. Dios a hasi hopi kos pa nos den nos bida pero awe meinta nos ta ban gradisié paso e ta bon. Anto di kora nos ta ban gradisié paso e ta digno. No solamente pa tur loke el a hasi pero pasobra e ta Dios riba tur kos. Nos ta ban kanta e kantika aki. Nos tur cantando. Gradici nos Creador pa su e ta bon, si e ta Nos ban gradici un bia mas. Gradici nos Creador pa su e ta bon, si Pa su e e ta ta digno, bon, pa su e ta digno, digno, nos Dios ta bon. Si e Pa su e ta ta digno, pa su e ta digno, digno, nos Dios ta bon. Si Oh, e give ta thanks. bon. Oh, give thanks Unto the Lord, for he is good. Yes, he is Oh, give thanks. Oh, give thanks unto the Lord, for he is good. Yes, he For he is worthy, for he is worthy, worthy. For he is good. Yes, he For is he is worthy, worthy, worthy. For he is good. Estamos amando sa papiamento. Gradici Nos Creador, pa su e ta bon, si e ta bon. Gradici, gradici Nos Creador, pa su e ta bon, si Pa e su e ta ta digno, bon, pa pa su e ta digno, digno. Nos Dios ta bon, si e ta bon, pa su e ta digno, digno. Nos Dios ta bon, si e Nos ta Dios ta bon. bon. Nos Dios ta bon, sí e ta bon. Amen. Mi kier a pidi e maestronan ku nan por a lanta para, asina ku nos por bai den orashon pa nos pasa den e repaso di les. Nos Tata ku ta habitá den altura i shelu, santifiká i glorifiká ta bo nòmber wor i pa semper. Señor, nos ta maba bo danki pa tur lokual ku bo ta hasi diariamente pa nos. Danki pa bo bondat i bo bendishonnan, i asina ku nos por sigui duna bo gradisimentu. Señor, den momentonan aki ku nos ta bai pasa den repaso di les, mi kier a pidi bo pa bendishoná bo maestronan, Señor Dios, ku bo Spiritu Santu, asina ku nan por trese e les di e manera ku nos tur por komprondé i tambe pone esaki na práktika despues. Tur esaki nos ta pidi bo den mabu danki den e nòmber di bo Yu Hesus. Amen. Pa e mes. Wak, e les di siman aki ta bai mustra nos algun puntonan. Amo saka algun puntonan ku e les aki ta bai mustra nos mas importante mes. Un di nan ta kon nos por tin un matrimonio felis. Den e tempu aki tin mas hopi matrimonio mes, pero ku nan ta felis nos no sa. Pero e les ta bai mustra nos pa bo tin un matrimonio felis. Un tambe kon pa nos tin un iglesia uní. Pasobra hopi bia ora tin grupo di hende semper tin grupito grupitonan anto bo ta haña e iglesia dividí. Anto ta mustra bo den e les aki kon pa nos tin un iglesia uní. Don parti tambe kon pa nos tin un famia ku éksito. So, nos tin hopi famianan, pero ku nan tin éksito, e lès di siman aki ta bai mustra nos tur e partinan aki. Ke men un matrimonio felis, un iglesia uní i un famia ku éksito. E les dje siman aki di e parti di un matrimonio, di e matrimonio, tin un diskushon di semper. E hòmber ta kabes, e muhé ta kurpa, e hòmber ta ta kiko. Semper tin un diskushon. E muhénan ta defendé nan parti, e hòmber ta defendé di dje. Anto e lès di e siman aki ta mustra nos bon kla kon e e e e e konsepto di e e kon Señor a instituí e e parti aki. E lès ta bisa den e promé kos ku e lès ta sali kuné den e versíkulo di memoria, Hòmbernan, stima boso esposa. Keme si bo wak e promé parti, e hòmbernan stima bo esposo, hopi bia e hòmber ta tuma e parti aki, pero ora ku e lès bisa muhernan someté na e hòmber, e ta bira un diskushon. Dikon? Pasobra nos ta wak e parti di e hende muhé ta wak e parti di si mi tin ku someté na e hòmber. Pero promé kos ku Señor a bisa, e hòmber stima e muhé. Anto mi ta gusta kon e lès a ponele e parti djadumingu. Wak e parti djadumingu te abou den e parti kòrá. Bo ta bisa bo e muhé mester ta sumiso den e hòmber, e muhé mester ta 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 si ta someté na e hòmber. Asina e lès ta bisa, Beibel ta bisa. E hòmber ta e kabes. Tin hopi formanan, pero nos ta kuminsá ku esaki. Ta bisa, wak ke ta bisa? Den e e kos ku nos a kaba di papia kuente di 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 e hòmber ta ta kabes, e muhé tin ku someté na dje, tende ke ta bisa? Den e lus di loke nos a kaba di lesa òf di lae ku nos a kaba di papia. Dikon e siguiente konseho ta asina importante pa kòrda? Dikon e parti ei ta asina importante pa kòrda? Ku e hòmber tin ku stima e muhé, ku e muhé tin ku someté na hòmber. Wak importante ta mi. Si un esposo, e ta papiando aki na e hòmber, si un esposo ta un hòmber ònbeskòp, un hòmber brutu, un hòmber turbulento, egoista, severo i dominante, hoy ku palabra ta bin, laga e nunka, laga e hòmber nunka pronunsiá e palabra ku e palabra ku e esposa ta kabes di e esposa. E esposo ta kabes di e esposa. Ke men si mi ta brutu, onbeskòp ku tur esakinan kontra dje muhé, mi por, mi no mester, e ta bisa mi bo no mester pronunsiá e palabra ku e mu ku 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 ami mester ta kabes di e muhé. Pasobra si bo wak bon anto mi ta kaba lesa ta bisa i ku e mester somet ku e ke e muhé mester someté na dje den tur kos pasobra e no ta señor e no ta esposo den nifikashon berdadero di e palabra. Bes e manera berdadero di e palabra ta e hòmber mester stima e muhé. Imposibel si bo por ta stima un muhé, bo por ta ònbeskòp kuné, bo por ta brutu, bo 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 por ta egoista, bo por ta severo, bo por ta dominante. Anto si bo wak bon, un hòmber ku ta stima su muhé obliga outomátikamente e muhé ta someté na dje. Anto e lès ta bisa un kaminda ku si bo ta take care di e muhé, si bo si bo ta den kuido di e muhé, e e e kos pero e ta keda te einan, e ta mustra bo kon Kristu a hasi ku e iglesia. E kosnan aki ta Antes mi staba pa bo por bira e homber, e muhé, e homber manera Cristo ke, bo mester, ami les'é mes pa nos komprondé, ta bisa, Esposonan mester, na plachi e 65 mes un tiki ariba, meimei ta bisa, Esposonan mester ta kreyentenan ku finalmente mester onra Kristu riba nan esposanan. Nos mester ta den Kristu pa nos por hasi e kosnan aki. Hopi bia nos ta haña e e e e e e e e hòmbernan dominante riba e kosnan aki. Pero ta bisa bo, ora bo ta den Kristu, Si bo laga Kristu, ora ku Kristu ta esun ku ta dirigí bo bida, e partinan akibounan, e partinan brutu ku se ve, Señor ta, ora Señor ta avisa bo, stima manera, les ta bisa bo kami, stima manera bo ta stima bo mes. Bo no ta kore bati bo kabes den muraya. Bo no ta hasi bo kurpa daño. Bo tin ku stima moe manera bo ta stimando bo mes. Mi ta gusta ku e ta bisa tambe ku ku nos a bira unu. Bo tur kos ku bo ta bai hasi ta pa e e e e e e e muhé. Awor mi ta bai un otro parti. Ken ta kabes di e iglesia? E lès ta bisa, Kristu ta kabes di e iglesia. I nos ta e iglesia ta e kurpa. Rumannan, e kabes no por funshoná sin e kurpa. Meskos ku e hòmber, si e ta na kabes, si e ta kabes, e no por funshoná sin e kurpa. E kurpa ta un parti vital di e di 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 di. di e kabes. E kabes so si e ta kabes so no tin nada. Ke men pa nos sa ku tur e kosnan aki ta bai huntu. Hopi bia e diskushon ku nos ta haña hòmber ku muhé pasobra e muhé ta defendé ku e ta pareu ku e hòmber i ta sierto tambe pasobra Señor a traha un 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 ora ku nos lesa den e parti di di Génesis bisa bo ku ora ku Señor a traha e hòmber kila wak kila kaba duna nòmber ku tur esakinan Señor a mira ku esaki no no ta tin unu ku por a pas kuné anto el a traha unu ku tabata pas kuné. Lo importante ta ku ora ku e e e e ku Dios a traha esaki, entra hele pa e manda riba dje, ma pa nan tin un komunion huntu den Señor. So si nos si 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 nos no bira unu, manera les ta bisa den den ja si ta bisa den un kaminda si unu ora nos bira unu rumannan ora nos bira unu nos por tin nos por eigenlijk nos por bai na e krus manera e e e titulo ta huntu nos por bai na e krus si nos por bai si nos bai separá bo no ta yega bo no ta yega. Tin un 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 dicho pero nan a trae na un pelicula e ta bisa bo bo so bo ta bai mas liye pero hunto nos ta yega sigur. Ora bo ta bo so un tiende pa stroba bo tiende pa stroba bo. Bai bo ta bai, pero ora bo pega bo por kru bo por bai. Enton nan ta mustra, enton nan ta pinta ku bai yega na un un espasio pa pasa, un tin kaminda pa pasa. Bo so ta keda bo tin keda para einan. Pero ora ku nos ta huntu, nos ta traha kadenanan pa nos por krusa. Ke men huntu nos ta bai mas poko poko, pero nos ta yega sigur. Ta p'esei nos mester ta unu, nos mester uni pa nos por yega. Anto les ta papiando hopi importante di e unidat. Pablo aki a papia di e unidat pasobra e iglesia di e Efesonan aki tabata tin hopi praktikanan ku nan a bin kuné di afó. Ora nan a bin ku e praktikanan aki, nan kere gana den iglesia. Anto p'esei Pablo a mustra nan ku pa bo ta unu, bo mester ta den Kristu. Bo mester ta den Kristu. E parti ei nos ta mi ta lesa na e parti blachi 101. Mi ta mi ta pasa e les tur kaminda. E ta bisa bo parti 101 na introdukshon. Pero mi ta kuminsá na durante e epístola Pablo ta diskutí kon e Dios triuno ta produsí unidat. Ke bes si nos wak Señor el a mustra nos e unidat kaba kon e ta kuminsá. Nan mes tabata tres den unu. Enton nan tabata traha huntu. Den sigui bisa pa medio di salbashon. Nan trese tabata huntu, nan a traha e plan pa salbashon, boutismo, fe, don spiritual pa medio di e presensia di e Spiritu Santu, e Spiritu Santu su trabou den nos. E transformashon di nos kaminata den bida segun e patronchi di Kristu i sabiduria kristian. I awor ta bin e parti wak ke ta kaba bisa aki. Finalmente Pablo unidat den tur su aspekto ta produ ta posibel solamente den Kristu. Mes si nos ta den Kristu nos por haña e unidat aki. Meskos ku e Tata, e Yu, e Spiritu Santu tabata unu. E ya kaba el a mustra nos e patronchi kon nos mester ta. Nan tabata unu den tur kos ku nan tabata ta hasi. Ora ku. Hesus mester a bini, tabata di akuerdo pa Hesus a bini bin muri. Ora ku Hesus ta tin ku bai for di es mundu aki, tabata ta un konhunto pa laga e Spiritu Santu bini pa e por traha pa e humanidat awo pasobra Hesus su trabou a kaba. Pero su trabou no a su trabou a kaba riba tera pero na shelu el a keda hasi e trabou pa hende por yega serka e Tata awo ta pa via di dje hende por yega serka e Tata. Ke ben pa nos sa ku e unidat ta hopi importante den e e bida kristian ku nos ta bai. Meskos ku e esposo ku e esposa asina tambe e famia ku nos tin. Pa nos tin éksito den e famia nos mester ta unu. Pa nos ta unu kòrda nos ta resa ku bo mester ta den Kristu pa bo tin un un éksito sigur. I nos tin un parti mas. M'a gusta e parti di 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 djaluna e iglesia komo e bruid di Kristu, parti unu. Den e parti aki el a mustra sinku partinan. Ku Kristu a stima e iglesia komo e bruid. Esei ta unu. Dos, duna su mes komo un preis di e bruid. I tres, el a baña e bruid. Kuater, bisa e palabranan di promesa. I sinku, prepará i dòrna e bruid. Si bo wak, Kristu a stima su iglesia. Ta bisa, nos no mester lubidá nunka ku esaki ta e trabou di kurason pa Hesus. Hesus a stima nos. Hopi bia nos no ta mira òf nos no ta komprondé Dios a hasi pa nos. Wak, el a stima nos. Wak, e stimashon ku el a duna pa nos, hopi bia hende no por komprondé. El a bin, el a muri pa pa e ser humano kaminda nan no a meresé. Te nan nos ta mira kon tur esaki kon e kiko ta kiko ta stimashon, kiko ta grasia. Ainda ora ku nos no meresé, el a hasié tòg. Anto ta bisa, Duna su mes komo e preis pa e bruid. El a stima, anto awor e mes a bin paga e preis pa e bruid. Baña su bruid. Anto e parti aki, parti di baña e bruid, si nos a lesa Ezekiel dieseis, un te dieskuater, ora ku mi a lesa e versikulonan aki, m'a komprondé, bo ta komprondé e situashon di ku e les ta papia di dje, di stima, no? Bo ta bisa bo den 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 Ezekiel ku bo tabata un baby ku ta tin hende pa kòrta e lombrisi, pa kòrta e lombrisi. Ami a hasié pa bo. Bo tabata sushi tur na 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 sanger. Ami a baña bo. E pa no sa kon kaminda tur hende a menospresiá bo, ami a hasi esakinan pa bo. Enton nos ta mira kon importante ora ku bo lesa e versíkulo kuantu kos kon leu nos tabata ta i kiko Señor a hasi pa bin pa bin pa bin buska bo. El a baña bo, kaba el a bisa bo palabranan di promesa. El a laga bo Kana so, pero el a duna bo promesanan tambe. Den Bijbel tin asina tantu promesa pa pa e bruid, Pa e iglesia, tantu promesa asina ku nos por mara nos mes na dje. So mi ta gosta di bisa, El a prepará i dòrna e bruid. El a prepará nos pa pa e mes. Anto ta bisa bo te abou, Kristu no solamente a baña e bruid, el a prepar'é tambe i dòrn'é tambe. Di tur e kosnan ku el a hasi. Ora ku nos wak e parti dos komo e e parti dos, e ta duna nos un punto so. Presentá e bruid. Pero ta un dje partinan di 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 mas importante den den tur e sinkunan, pero e di seis, ke men el a presentá e bruid. Wak ku el a present'é. Pablo ta imaginá su mes ku Hesus a presentá e iglesia komo su bruid na su mes. Pa mi presentá e bruid na mi mes, mi ta hasiel e manera ami ke, mi ta prepar'é di mas bunita ku por. Kila ta mustra ku mi a prepar'é kompleto pa mi mes. Anto importante, importante di di presenta su mes, e ta bisa bo ku e ultimo elemento, ora ora el a presenta su mes awor e tin ku bin pa bin buska. E ta bisa bo e ultimo elemento meimei, meimei net net meimei riba kasamentu bisa bo e ultimo elemento aki ta wak. na e grandioso selebrashon di kasamentu na momentu di su regreso ora Kristu, e Bruidegom, lo bini pa reklamá e iglesia komo e bruid i present'é na su mes. Ora ku Señor a hasi tur e kosnan, el a stima, el a duna su mes, el a paga e preis, el a baña. El a duna nos e promesanan. El a prepará nos mes, el a presentá su mes. Awor ta fiesta ta bai tin. Nan a bisa bo ku ántes tabata ta fiesta tabata shete dia largu. Kasamentu tabata dianan largu. Awor nos mester sa ku ora ku Hesus bini, mi sa ku ta shete dia largu, mi ta kere pa eternidat no tin fiesta. Pero laga nos ta prepará pa nos por bai na e pa nos por bai na e fiesta di kasamentu aki. Bruidegom ta Dios mes. Asina mes. Korekto. E bruidegom. E ta prepará su iglesia, ku ta nos, pa su mes. El a prepará nos fo'i trempan pa ora ku e bini pa bin buska, ta bisa na e kasamentu. E último, e último. Elemento aki ta wak na e grandioso selebrashon di kasamentu. Ora ku e bini nos ta bai selebrá. Tambe e ta e bruidegom ora ku e regresá. Mi rumannan, laga nos prepará pa nos bai ku nos bruidegom pasobra ta fiesta tin no shete dia pero pa eternidat. Nos tin un parti mas. Stima bo esposa manera bo ta stima bo mes. Nos a pasa un parti riba dje awor. Si bo ta stima bo mes, mi ta kere bo ta hasi bo mes kurpa daño. Asina tambe bo tin ku stima bo esposa. E les aki a papia di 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 el a papia asina kla di e diskushon ku nos a tin di e hòmber ta kabes e muhé ta kurpa no e ta asina òf ta nos ta igual awor aki ta mustra bo ku e E hòmber mester stima manera e ta stima su mes. Manera bo ta stima bo mes, stima bo esposa tambe. Stimando bo esposa manera bo mes, bo no ta bai hasi nada malu, bo no ta bai hasi, bo no ta bai hasi nada pa pa hasié daño. Segun ami, mi no ta kere ku bo ta stima bo mes, bo ta hasi bo mes daño. Segun mi, ta manera bo ta stima bo mes, bo tin ku stima bèrdat bo esposa. Ku si bo no stima bo mes, wak pa bo no esposa. Sera lo bisa wak pa bo no tin esposa, pasobra si bo no ta stima bo mes, bo. Bo ta mi ta stima mi mes, pero mi sa ki ta stima shon tampoko. No, pero si, pero e les ta bisa bo. Si, pero e les, e les ta bisa bo. Si, Mi, mi konosé e les ei. Si, pero ta p'esei. Ta p'esei ta bisa bo, ora bo ta den Cristo. Ah, pasobra bo mester ta den Cristo. Korekto. Ta p'esei el a bisa tambe den e les, manera bo komprendé, ora bo uni e sentro di bo relashon ta Cristo Hesus. Korekto. Wak ta esei ta wak. P'esei e lesnan aki, eigenlijk e lesnan aki no ta bini pa esnan afó so, espesialmente pa no pasobra tin e kosnan aki den e den den e iglesia. Tin den e iglesia, anto e les a bini pa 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 para òf pa kaba ku e e e kosnan aki. Rumannan, danki pa e les un bia mas. Mi ta spera ku e e e e e les tabata ta na nos agrado. Spera ku nos lo sigui studia pa otro siman nos teatro. Danki pa tur ku ta tin. Otronan. Anto mi ke invitá nos kada un ku nos por lanta para. Nos hasi un palabra di orashon. Nos ta resa. Nos Tata ku ta na shelu, bo nomber sea santifiká. O bon Dios, nos tin amo. Danki, Señor, danki pa e lesnan asina inspirá, Señor, ku bo ta manda asina ku bo por, ku bo ta siñando nos kon pa nos por ta mehor hendenan, Señor. Duna nos kada un ku ta akinan, Señor, ku nos por sigui studia e lesnan, ku nos por bini huntu i kompartí, Señor, i sali for di akinan bendishoná. Keda ku nos kada un, mi ta pidi, resa i gradisí den nòmber di Hesus. Amèn. Sa mi ta bai, ken ta ban ku mi? Ken ta kanta ku mi? Ken ke kanta ku mi awe mainta? Mi ta bai, mi ta bai, mi ta bai, mi ta bai. Mi ta kantando bon? Mi ta kantando bon? Ok, mi rumannan. Ok. E siman aki ta siman di kiko nos tin? E siman aki ta siman di kiko nos tin? Ah, siman di? Siman di famia, mi rumannan. Siman di famia. Nos les a papia di famia. Famia konektá na? Na Hesus. Sumamente importante, mi rumannan. Si e famia no ta konektá na Kristu, tin desbalanse. Bon? Ok. Awe mainta, mi rumannan, den e dies minüt misionero, mi kier a motivá mi rumannan pa e siman di famia ku ta bai tin. Aunke mi sa ku nan ta bin proponé mas aki tras pa nos por tende, pero mi kier a resa proverbio, e proverbio ku tin aki riba nan. Laga nos res'é dies 12 kiko ta bisa nos? Kiko ta bisa nos? Ke ta bisa? Odio ta lanta kiko? Pleitu, ma awor ta amor ta trapa tapa. Laga mi les'é un bia mas pa bo sa komprendé bon. Odio ta lanta pleitu, ma amor ta tapa tur piká. Ya sumamente importante e lès aki Beibel ta siñando nos. Mi rumannan, durante e siman di famia aki, kòrda ku ta e siman di famia ta kuminsá. El a kuminsá e siman aki nos ta bai tinele djarason na iglesia, anto sobrá ta bai sigui na SDI. Esei mi ta kere nan ta duna mas informashon over di dje. Pero nos ke motivá nos rumannan. Si, djarason na SDI, seis pa nuebe. Seis pa nuebe, si, oh si, sorry, sorry, sorry. Bo ta atento, bo ta atento, si. Ok, ok, mi rumannan, e ta bai sigui nan. Nan ta bai duna e informe, tambe ta papia kos robes akriba nan, bon? Pero mi rumannan, mi ke motivá mi rumannan a ku nos sa ku ta e siman di SDE laga nos ban hasi esfuerso pa nos ta ayanan nan. Nos sa ku e kaminda ta largu, nos sa ku tur hende ta keha gasolin, nos ta keha bus, nos ta keha tano, nos ta keha bòrda, mi tambe ta keha, mi koko boso ta keha, pero e direkshon ta na unda? SDI. Ora nos kabi keña tur e konan, mi rumannan, e kaminda al final unda bo tin ku yega? SDI. Pasobra bo keña tantu ku bo ke ku bo bini akinana bo ta haña tur kaminda será, ta unda bo tin ku bai? SDI. Anto esei nos ke motivá mi rumannan pa nos ban ayanana mi rumannan, ban apoyá otro. Mi rumannan, kere mi, kada biaha ku bo bai e tipo di eventonan aki, mi rumannan, bo ta krese. Bo ta krese den dje. Kos di mas chikitu ku bo no ta bay kere, bo ta bay siña. Hesus tin algu pa bisa bo den bo famia. Den mi famia e tin hopi di bisa mi, mi rumannan. Ke me mi ta manera un bolo aya nan a sita pa mi por tende kiko e tin pa mi. Abo wo, bo ke tende? Bo ke sa tin algu ku Dios ke yuda bo kuné den bo famia? Te bo ta un bishitante, òf bo ta un ruman di iglesia, òf bo ta bisa bon tin famia, bon tin yu, bini tòg, pasobra e kos ku bo tende bo por yuda bo bisiñanan ban di bo kuné. E ta komprendibel? Bo hendenan di sèl, bo tin hendenan di bo sèl, invitá nan. Mi rumannan laga nos join otro, un completa otro. Ami tin auto, mi tin semper inga gasolin. Pero por ta hende ban di bo of hende den bo cel si tin e semper inga gasolin. Si nos join mi rumannan, nos ta yega. No laga e hende cu ta bay hiba bo so e pone su gasolin curi bay cu bo. No, ofrece algu, yudele que asina bo sa por curi bay y bini. Un ta berdad? Nos un yuda otro, nos ta yega. Nos ta yega. Bon? E ta komprendibel? Kami wak tur e mannan ku ta bisa nan ta bai hasi i. E, nos ta duda. Nos ta duda. Laga nos hasi esfuerso, resa pa e famianan, mi rumannan. E siman aki ta un siman di glorioso ku Dios a duna nos pa nos por yuda nos rumannan i yuda bo mes tambe den esaki. Ku Dios su bendishonnan. Ku awe mainta. Dia rumannan felis sabat. Despensa pa mi stem pero mi ta bay purba na duna e anuncionan cu e stem aki. Bo? Nos bay bira nos atencion pa nos anuncionan. Nos prome anuncio ta bay ta di e parti di e parti hubenil, di e aventureronan y e padvindernan. Y e anuncio ta bisa cu awe djasabra y mañan cu djusque djadomingo dos y tres di september nos lo no tin e club di aventurero y di padvinder. Tambe club di padvinder bai verder ke corda nos rumannan riba nos dia di padvinder cual lo ta dia dieseis di september. Caminda nos muchanan hubenil, aventureronan, padvindernan Master Guide ta bay celebra e dia di padvinder akinan na iglesia cuminsando for di cuarto pa nuebe di mehinta pa diesdos or di merdia. Y nos ke pidi tur rumannan cu tin uniform pa compaña e hobennan aki cu boso uniform dia dieseis di september. Riba un sabat akinan na Iglesia di Montaña. Tambe e club di Master Guide di Area Pariba ke anuncia cu e club ta continua djamarsa awor sinku di september di shete or di anochi pa nuebe or akinan na Iglesia di Montaña pues tur nos Master Guidenan haci e preparacionnan ya asina djamarsa aki boso por ta na Iglesia pa sigui avansa. Nos ta sigui ku un anunsio di e sèlnan di Seri Sion, Águila i Zoar, kual ta invitá Iglesia di Montaña kompletu na un atardi di salú. Nos sa ku nos salú ta importante, pues e tres sèlnan aki ta invitá nos Djadumingu, mañan ku Dios ke, tres di sèptèmber akinan na Iglesia di Montaña, di sinkor di atardi pa shetor di anochi, kual lo bai tin charlanan di salú, manera e importansha di bebe awa. Nos sa ku e dianan aki ta hopi kalor, nos mester sa e importansha di bebementu di awa. Shete koló di kuminda, Tambe lo tin demostrashon di jus i platonan saludabel i tin oportunidat pa kontrolá bo preshon. Pues e tres sèlnan aki, Seru di Sion, Águila i Zoar, ta invitá henter Iglesia di Montaña pa bini mañan ku djes ke sinku or di atardi pa shete or di anochi akinan na iglesia pa nos bira mas konsiente di nos salú. Anto nan ta warda nos. Tambe nos ke kerda rekordá nos rumannan riba e Family Boosting Week ku ta bai kuminsá djarason awor na SDI. Pues nos ke anunsiá ku djarason nos lo no tin iglesia akinanan ni djasabra. Djasabra tampoko nos lo no tin iglesia akinan na Iglesia di Montaña pasobra nos ta wara tur miembro pa ta na SDI pa e parti di Family Boosting. Anto nos ke rekordá ku e Family Boosting aki ta pa tur persona, e no ta pa parehanan ku tin problema so familiar. I pa esnan ku ke keda e charla mas atardi nos por inskribí tambe via di e link ku tin den e grup di anunsio. Nos ta bai pa e parti di e ofrenda di gradisimentu ku tur aña nos iglesia ta partisipá na dje. E ta kuminsá dia nuebe di sèptèmber i e ta sigui te nuebe di desèmber. Pues, nos ke rekordá rumannan pa e parti di ofrenda di gratitut, si tur dia bo por tira un florin, Kuminsando for di nuebe di sèptèmber pa nos bai te nuebe di desèmber i na final nos lo tin e ofrenda final di gradisimentu i tin e repartishon tambe ku 50% di e ofrenda aki ta bai na un proyekto di nos iglesia. 40% di e ofrenda aki ta un proyekto di Union Karibe Hulandes i 10% ta un proyekto di e kampo lokal akinan na Kòrsou. Pues rumannan mi ke rekordá tur rumannan riba e ofrenda di gradisimentu aki kuminsando for di nuebe di sèptèmber. I nos ke rekordá nos rumannan tambe pa e pago di e buki di lèsnan. Nos a manda e lista di e preisnan den grup di anunsio. Pues nos ke rekordá rumannan riba esaki i tambe e pago di e matutinanan. Mi ta yama danki na tur ku a skucha e anunsionan. Rumannan, bon dia. Rumannan, nos ke kòrda rumannan di nos kaminata. E kaminata, mi ta bolbe bisa, m'a bisa djarason. E kaminata su fecha a wòrdu kambia, pero e kaminata si a keda meskos. E fecha a wòrdu kambiá. Skibi e fecha. Skibi e fecha, e ta bai ta dia dieskuater di òktober. No tele pasobra tur tur nos rumannan mester tei. Dieskuater di òktober, anto si bo no ke bai kana, pasobra e no ta bai ta un kaminata duru, kana duru pa bai gana. Bo ta kana trankil. Anto si bo no ke bai kana, bo por keda sintá kantu na Caracas Bay. E e lugá lo bai ta na laman na Caracas Bay, segun ke dia ta yega mas serka nos ta bedei unda boso lo bai topa nos. Bon kantu na Caracas Bay. E ora ta sinkor. Bo tin ku plan pa bo tei sinkor. Tin algun detayesnan manera mi ta bisa segun ku dia ta bira mas seka nos lo bai bisa nan. E ora lo bai ta sin kor. Invitá bo bishitanan pa ta huntu ku bo e dia ei. Ke men kuminsá invitá bo bishita fe djawe pa dia dieskuater di òktober sin kor fe mintar di sinku bo ta bin busk'é pa sin kor nos ta ayaná nan. Lo e ta un un tremendo caminata, laga mi bisa bo, si bo perde no, bo ta bisa e e mehor ma bay. Ke men plan pa bo sea bo ta cana of bo ta sinta bo mester teisi. Nos lo bay tin premionan. No premio pa esun cu a yega prome pasobra nos no ta bay saca esun cu a yega prome ke conai. Pero sí, nos lo bai tin premionan e dia ei. Lo bai tin kos di kome i kos di bebe, pasobra un bon kaminata mester tin koi kome i koi bebe, pero kos salú. Dus, e mi ke konta bo tur tur kos, pasobra mi ke bisa bo, bo mester tei pa bo mira kon bon Iglesia Adventista di Montaña por organisá un kaminata. Dios kuminsá wak bo kètsnan ku bo paña ku bo ta bisti sea bo ta bisti bo bike bou di bo saya òf bo ta dal bo bike òf ku ta bo jeans kustion wak pa bo prepará bo paña pa e dia ei pa bo te anto e salú e dia aki lo bai ta salú famia. I sosial. Tambe nos lo bai kombersá, papia pasobra lo bai tin premionan, lo bai tin un wega tambe ku nos lo bai hunga huntu, lo bai tin preguntanan pasobra nos lo bai traha e gruponan chikí chikitu asina. Dus kòrda invitá e lidernan di sèl, kòrda promové esaki den bo sèl. Nos ta promové den iglesia, e lidernan ta bai promové den sèl pa tur miembro di sèl t'ei. Anto bo tin ku skibi nòmber tambe den bo sèl pa e dia ei, pa nos sa sigur ku bo t'ei. Nos ta bai wak un video kòrtiku. E siman di famia ku bo tabata spera. Si nos tabata asina enamorá, dikon nos no ta felis? Wak, si ta papia ku bo esaki nos a lubidá mes ku tin mundu rondó i nos afora. I bo sa, Hesus mi stima bo, bo sa? Ta henter mi bida mes completamente gratis. Wow, ta un privilegio! Hey Dushi, awe si mi dia cuminsa bon! Kuminsando djarason awor di e seis di sèptèmber pa shete or djanochi ta na SDI na Buena Vista e kosta e siman di famia sin na spera. Si bo ke sa kon kosnan ta kambia asina tantu ora ku hende kasa, si bo ke sa kiko hasi ora ku matrimonio no resultá, si bo ke vakuná bo relashon kontra frakaso i divorsio, anto registrá awe mes. Lo bai tin oradornan nashonal i oradornan internashonal. Bo no por pèrdè! Manera bo sanga a skucha, lo bai tin un siman di hogar i famia, boosting familiar, ke men bo famia lo wòrdu vakuná. Proverbio dies 12 ta bisa, Odio ta lanta pleitu, ma amor ta tapa tur piká. Amor ta Dios, Dios ta amor. Dus, e siman aki ta un siman ku ta fortalesé, ku ta inyektá e famianan pa ku informashonnan i konosementunan básiko sientífiko i spiritual. Ke mende bo ta wòrdu fortalesé ora bo bai na e boosting familiar. Manera bo sa skuch'el e ta seis ta riba djarason e dia e ta kuminsá, seis, shete, ocho i nuebe. Ke men djarason, djaweps, djabièrnè i djasabra. Djasabra e ta henter dia. Fo'i meinta e ta te atardi i mes ta break merdia asina ku bo por kome, bo mes ta bai ku bo koi kome. Prepará bo kuminda, bo ta bai kuné, bo por sinta kome ayananan. Warda te ora e programa kuminsá bèk mitar di tres. Nos ta kurashá rumannan pa haña bai. Ken por bai? E ta pa parehanan, hendenan ku ta kasá kaba òf esnan ku tin plan pa kasa. E ta pa. Lidernan, hendenan ku ta traha ku ku famianan, e ta pa tur hende, sea bo tin problema si òf no, e ta pa abo tambe. E meni bo por bai i bo por skucha anto bo por yuda otro hendenan tambe ku tin problema. E no ta pa mucha bou di diesocho aña. Riba diesocho aña. Mucha bou di diesocho aña no ta drenta. E ta pa mucha riba diesocho aña. Primer e ta pa tur hende. E ta pa hende kasá. Si bo ke informashon pa bo sa kon pa skohe un hende pa bo kasa kuné, e ta pa bo tambe. Dus nos ta kurashá rumannan pa bai, e ta hopi hopi bon. Mi ta bai bisa algun di e temanan ku ta bai tin, algun di nan. Dje temanan ku ta bai tin ta, ora bo no ke divorsio, ora matrimonio no resultá loke bo a spera. E ta tambe pa kon pa deal ku muchanan difísil. Dus tin diferente temanan ora bo relashon mester di un make over. Dus nos ta kurashá rumannan pa inskribí. E link ta den e anunsio di iglesia. Inskribí pa bo bai pa bo haña e informashonnan ei. E ta hopi bon, e ta balioso. Si tin hende ku no a inskribí ainda, ahinda pa bo inskribí. Kuminsá inskribí for di awe pa bo bai bai skucha. No keda sin bai. Inskribí. E inskribishon ta pa sa kuantu hende t'ei, kuantu hende ta bini, asina ku bo por haña material. Dus, si bo no inskribí, anto bo bai, bo por haña material, bo por keda sin haña material tambe. Pero si bo inskribí, bo sa ku bo ta haña e material. P'esei nos ta kurashá rumannan pa inskribí, no keda sin inskribí. Parehanan, inskribí. Hóbennan ku ta namorá, inskribí. E ta pa tur hende. Bishitanan tambe, pa tur hende e ta. Pa tur hende. Sea bo tin problema, sí òf nò, e ta pa bo tambe. Ei, nos lo bai tambe, nos lo bai tin un parti di orashon ku nos lo bai hasi esaki bo ta bo ta bai hasié na kas. Ke men di e dia seis, no te seis, shete, ocho i nuebe. Mi ta bolbe ripitié, seis, shete, ocho i nuebe na kas, mintari sinku di meinta. Nos lo bai tin un parti di orashon di famia. Nèt ora bo ta lanta pa bo prepará pa bai trabou. Anto e e parti aki e no ta bai ta hopi, ke men di mintari sinku e zoom ta habri, nos lo bai manda e e zoom den den anunsio pa tur hende por hañ'é. E ta habri mintari sinku, nos ta kuminsá kuartu pa sinku, pa sinku or nos a kaba. Pero nos ta besi orashon spesialmente p'e famianan, p'e bishitanan ku tin nan famianan. Masha masha importante mes. Dis un ratu, rumannan. Kuartu pa sinku, pa sinkor nos ta besi orashon. Nos ta manda e link den anunsio pa tur hende por hañ'é. Iglesia kompletu nos ke pa subi Zoom na e momentunan ei. Mint, sí, mintar di sinku nos ta kuminsá ku alabansa. Anto kuartu pa sinku nèt nèt nos ta kuminsá ku e orashon. Dus bo tin ku wak pa bo subi fe mintar di sinku, bo ta skucha e alabansanan, e kantikanan, pa kuartu pa sinku nos ranka sali pa sinkor nos stòp tambe. E ta e kuater dianan ei wak pa nos kada un por dumei den e orashon aki, kual lo bai ta spesialmente pa nos famianan. Dios bendiciona cada un di nos rumannan, mientras nos ta sigur cu boso lo bay coopera cu esaki, pasobra esaki e programa aki a wordo haci pa nos cu ta iglesia y nos bishitanan cu ta bay ta hunto cu nos. Dios bendiciona rumannan. O bini tur fielnan ku goso triunfante, o bini, o bini na Bethlehem. Bin i mir'Ele, Rei riba e angelnan, O bin i ador'Ele, O bin i ador'Ele, O bin i ador'Ele, Cristo Hesus. Na kada un di nos fielnan awe mehinta, nos amigunan ku ta bishitando nos, nos rumannan, muchanan, hóbennan tur, sea bon biní awe den e kas di Señor i keda ku e pas serka Señor awe mehinta. I nos ta bai anunsiá nos yama nos diákononan òf diakonesa, diákono pa pasa i rekogé e diesmo i e ofrenda. Tin un lugá spesífiko den Beibel unda nos mester hiba nos diesmo i promesa, ofrenda regular i sistemátiko? Levítiko dieshete sinku ta duna instrukshonnan tokante di e lugá apropiá pa ofresé sakrifisio na Israel di pasado. Pa e yunan di Israel hiba nan sakrifisionan ku nan tabata ofresé den kunuku habrí, pa nan hiba nan pa señor, na entrada di e tènt di reunion serka e saserdote, i ofresé nan komo sakrifisionan di ofrendanan di pas na señor. Tabatin un lugá sentral pa duna, sin ningun provishon di alternativanan. Legítimamente bo por puntra dikon e lugá tabata asina signifikante. Interesante ta ku e teksto no ta enfoká solamente riba e lugá, e tènt di reunion, pero tambe riba esun kende ta risibí nan diesmo i sakrifisionan, Señor. Pa e israelitanan, e tènt di reunion tabata e tabernakel di Señor, e lugá unda Señor ta biba. Banda di proveé pa un distribushon ekitativo di fondonan pa propósitonan religioso, e restrikshon tokante e lugá tabatin di haber mas bien ku ken nan tabata adorando. Reubiká e lugá unda nan tabata hiba nan sakrifisionan tabata típiko di adorashon di ídolo den e tempu ei. Dios a asigná un lugá pa sakrifisio paso e tabata ke ta e úniko opheto di nan adorashon. E destinashon apropiá pa diesmo i ofrendanan regular ta keda un pregunta frekuente i di debate awendia. Pero, e ehèmpel di Rei David ta proveé nos un kontesta, Lo mi drenta den bo kas ku ofrendanan kimá, lo mi paga mi promesanan na bo. Ellen White ta apliká e prinsipio aki na Dios su pueblo awe. E tempu a yega ora ku e diesmo i ofrendanan ku ta pertenesé na Señor mester wòrdu usá den kumplimentu di e trabou apuntá. Nan mester wòrdu tresé den e tesoreria pa wòrdu usá den un forma ordená pa sostené trahadónan evangéliko den nan trabou. E ta spesifiká e lugá komo e tesoreria di iglesia ku e agente apropiá pa apoyá Dios su mishon. Sinembargo, esaki no ta kita nos responsabilidat sosial pa ku e pober i esun den nesesidat. Nos mester asigná donashonnan speshal pa e propósito aki. Awe nos tin un otro oportunidat pa trese nos diesmo i ofrenda regular, yamá promesa, na Dios su iglesia. Segun ku nos ta adorá na Dios su lugá apuntá, laga nos skohe atrobe pa hasi e e úniko obheto di nos adorashon. Ku nos por pone nos deseonan último i Dios promé. Amen. Spiritu Santu ta bin yuda nos den nos debilidat. Rumannan kue huntu ku mi Romanonan ocho, 26. Romanonan ocho, 26, asina ku bo tambe por mark'ele den bo den bo Beibel. Awor a yega nos ora di orashon, pa nos bèsi orashon, pa nos ofrenda i diesmo i pa nos mes. Romano ocho bintiseis, e ta bisa asina aki, I di e mesun manera e Spiritu tambe ta bin na yudansa di nos debilidat, pasobra nos no sa kon pa hasi orashon manera mester. Ma e Spiritu mes ta intercedé pa nos ku keamentu ku no por wòrdu ekspresá. Rumannan, Spiritu Santu ta tuma nos orashon i transform'é pasobra e sa Ku nos petishon ta reflehá nos naturalesa kaí, dus nos naturalesa debel i imperfekto. E Konsolador ta tuma nos orashon, intersedé pa mi i abo i transform'é. I Tata, nos Tata ku ta den shelu, lo duna nos loke Spiritu Santu a pidi pa ami i abo. Amen. Den momentonan aki nos ta invita kada un ku nos por a lanta para. Nos ta bay kanta nos kantika di orashon. O skucha, Señor, mi orashon, konsiderá mi pensamentu. Nos tur huntu. O skucha, Señor, mi orashon, konsiderá. Considera mi pensamentu. O si, pone atenshon. Pone atenshon na mi klamor. Mi Rei i mi Dios. Na bo mi ta hasi orashon. Na bo mi ta hasi orashon. Den mainta tende mi bos. Mi rumannan for di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. For di mainta, for di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu ku bo nòmber sea bendishoná. O Señor, abo ta e promé i e fin, e Alfa i Omega. O dushi Señor, bo di i tur kos a bin na eksistensia. Na e momentu aki, Señor, nos ta representá bo pueblo pará bo dilanti aki, Tata. O Señor, nos ta gradisí bo, Señor, ku bo ta stima nos asina tantu, Tata. Danki, Señor, pa tur e bendishonnan, Señor, ku bo a pone riba nos kaminda. Danki, Señor, ku semper bo a bai nos dilanti, Señor. I danki, Señor, pa e Spiritu Santu ku ta mustra nos kiko ta bon i kiko ta malu, Señor. Ta p'esei, Señor, nos ta roga Bo den nòmber di Cristo Hesus pa pordona nos pikánan. Laba nos limpi ku e sanger di Cristo Hesus, Señor. Tira nos pikánan asina leu ku oost ta for di west, Tata. Danki, Señor, ku Bo ta un Dios fiel, pasobra Bo di pidi i lo Bo duna nos, Tata. Danki, Señor, pa Bo misericordia ku tur mainta ta nobo nobo pasobra Bo kompashon nunka no por faya. Danki, Señor, pa esei. O Señor, ata nos para Bo dilanti aki. Abo konosé nos djariba te abou, Señor. Bo konosé kada drashi, drachi riba nos kabes. Señor, Abo sa presis kiko ta pasa. den nos paden. Anto Señor, nos ke pone esei bo dilanti, Señor. Nos kurasonnan, Señor, ku tin problema, nos sanger ku tin problema, hopi di nos ku tin preshonnan, Señor. Nos ta pone bo nos nirnan bo dilanti, Señor. Nos ta pone nos rudianan, Señor, bo dilanti, pasobra hopi di nos, Señor, no por kana manera mester ta, Tata. Nos ta pone nos wowonan, Señor, bo dilanti, Señor. Nos ta pone, nos ta pone, Señor, nos galnan bo dilanti. Nos ta pone henter nos kurpa, Señor, serk na bo pia, Tato. Pasobra abo, Tata, ta dòkter di tur dòkter. O Señor, nos no por bai yun kaminda ku ta abo so, pasobra abo ta esun ku a Traha nos, bo a forma nos, bo bo sa precies ki ta pasando e denan, Señor. I nos ta roga bo den nomber di Cristo Jesus, Señor, pa bo pone bo man curativo riba nos, Tata. O Señor, nos ta bai dokternan, Señor, nos ta roga bo, Señor, pa duna nan sabiduria o nos ta sinta nan dilanti, Señor, pasobra nan no sa nada, pero abo si, Señor. I duna nan sabiduria kiko bisa nos, Señor. I, Señor, eigenlijk, Señor, bo a bisa nos tur kos kaba, Señor. Yuda nos tambe, Señor, pa obedesé bo, Señor. Yuda nos pa obedesé bo pa lokual ku bo a instruí nos pa e manera kon pa kome, Señor, kon pa kana, Tata. O Señor, bo boluntat sosodé den nos, Señor. Ta tambe, Señor, ku tur e famianan, Señor. Tin hopi kos ku ta pasando ku e famianan. Hopi, hopi famia ku ta kibrando, Tata. Nos ta pone nan tur bo dilanti. Abo konosé tur e personanan ku ta pará dilanti bo aki, Señor. Bo sa tur e problemanan den kas, Tata. O Señor, nos ta roga bo, Señor, skucha tur e rogamentunan, Señor, pa tur e mayornan, Señor, ku ta sklama na bo, Señor. Ta ku tur e hóbennan, ta ku tur e muchanan, Señor. Yuda nan pa nan obedesé nan mayornan, Señor. O Señor, trese liberashon, Señor. Pa ku nos ta pone muchu atenshon, Señor, na e televishon i na nos telefonnan, Señor. Yuda nos, Señor, pa pone nos, pa pone kosnan un banda i pa skucha otro, Tata. Pa skucha Abo, Tata. O Señor, Bo boluntat sosodé den nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná nos diesmonan, Señor, i nos ofrenda, Tata. Laga ta asina ku e por wòrdu usá, Señor, segun Bo boluntat den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. For di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Mi ruman, laga nos keda pará. Laga nos keda pará. Nos ta ban djis bisa e salmo aki, enton nos ta bai mesora di nos himno tema. Salmo 139, 23 i 24 ta bisa, Skrudiñá mi, o Dios, i konosé mi kurason. Purba mi i konosé mi pensamentunan, i mira si tin kualke kaminda di maldat den mi, i guiá mi riba e kaminda eterno. A Nos a komprondé kaba, rumannan. Awe nos ta kuminsá ku e parti di hogar i famia. Nos ta ban kanta nos himno tema ku nos a kustumá di kanta ora ku nos tin e parti aki. E kantika ku ta bisa Nos Hogar. Nos ta kòrda e kantika aki, Nos Hogar, e gran refugio. E kaminda sigurá p'e kurasonnan, un bon fundeshi, e fuerte ta sostené esnan mas débil. Nos ta bai kant'el e awe meinta. Nos tur huntu. Nos hogar ta un refugio, un caminda sigurá pa curasonnan. Nos hogar, nos hogar, un bon fundeshi, caminda fuerte ta sostené esnan mas débil. Oh sí, nos hogar. Nos hogar ta esperansa. semper ku Hesukristu den nos hogar. Si no e no ta bai. De bèrdat? Hesukristu den nos hogar. Nos a pasa mesora pa nos versíkulo di meditashon. I mi a wak, i ata e lamchi tabata pará riba seru di Sion, i huntu kuné 144.000 ku tabatin su nòmber, e nòmber di e Tata skirbí na nan frenta. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Nos tur cantando. Prepara mi pa mi ta un santuario puro y santo pa bo cu gradicimento lo mi ta un santuario santuario bibu pa bo. Prepara mi. Prepara mi pa mi ta un santuario puro y santo pa bo cu gradicimento lo mi ta un santuario santuario bibu pa bo. Santuario bibu. Santuario bibu pa bo. Santuario bibu. Santuario bibu pa bo. Na aki nos ta bai den palabra di orashon. Esnan ku por, laga nos rudia. I nos ta resa. Amante Tata di amor, nos ta yama bo danki awe menta Tata Santu kon bo a kuida pa nos Señor. Danki di momentonan ku nos por a pasa Señor den tur e programanan te nos momentonan ku Señor Jesús. Momentonan Tata Santu nos ta pidi un spesialmente un bendishon awe menta pa nos predikador. Nos ta pidi tambe bendishon pa nos iglesia Tata Santu, por bendishoná e kurasonnan, habri kurasonnan Tata Santu pa nos na Tata Santu ku nos por sinta atento, nos por skucha tur lokual bo a papia ku bo sirbidor awe meinta. Nos sa ku bo a pone nos kurason tur lokual ke ta bin papia na iglesia i nos sa ku tur loke ku hunta su lepnan ku e karbon selestial. Asina tur loke ku e papia awe meinta na iglesia ta bin direktamente di bo trono di grasia. Keda ku nos, duna nos un dushi momento di merdia di orashon. Nos ta ama danki nomber di Hesus. Awe menta, nos ta bai den e Palabra di Dios. Dus pone bo atencion den direccion di e Palabra di Dios mientras tanto cu nos ruman Sandy Emanuel lo habri e Palabra di Dios. Permiti cu den bo oracion bo por tin un oracion pa Dios por bendiciona su Palabra. Feliz Sabat rumannan. Mi ta contento di por saluda mi rumannan, saluda tur esnan cu ta den preparacion pa e gran dia cu pronto nos sabi cu e dia ta na caminda. No ta falta masha mas. Pasobra ya tur cosnan ta demostra cu nos ta yegando. Nos ta contento di por e mira algun caranan cu nos tin basta tempo sin mira. Ok, algunnan cu bo ta mira un ora un ora. E, pero e dushi cos ta bo sa cu nos ta den preparacion cu un dia nunca mas nos lo separa. Nos lo topa otro tur Sabat dilanti di nos gran Dios. Anto e dia ku no ta Sabat den shelu. Nos lo topa otro un dia, tal ves mi ta topa abo den tal planeta, esaya den tal planeta, esun aki den tal planeta ya banda. Ok, tin planetanan ku, por ehèmpel, hende ku ta gusta, hende ku ta gusta kabai i tal bestia, bo ta den tal planeta bo ta haña e kabainan ku bo ta gusta, tal bes bo ta bai den tal planeta einan bo ta gusta tal flornan, i bo ta bai den tal planeta bo ta topa e e kantantenan kantamentu so, bo ta bai den tal planeta lokual ku bo ta gusta. Ok, lokual ke soña ta gusta ke men den kada planeta algu diferente. Ok, talves, talves, talves mi ta topa bo, bo ta bisa, hey, mi a topa bo, kon a bai, kon a bai, tur kos ta bon? Unda bo a sali? No, mi a sali, mira aki, bo mester, bo mester mira e tal planeta ya, aya den bo tabata. Anto mi lo, lo mi bira bisa bo, bo mester mira esun aya kaminda mi a sali. Ke men ta kosnan maraviyoso. No, esun un e banda pará di bosnan ta papia, bosnan bosnan mira e tal planeta, ya! Ke men ta kuenta di aki ku aya, awor ta kua nan nos ta bai misa. P'esei Dios a duna bo mil añanan pa bo por disfrutá, konosé tur. Anto despues di mil añanan ku nos ta bai disfrutá di e planeta Tera ku bo a kustumá kuné pero hasi di nobo kaminda wow! Bo por kaba di gosa nunka dje kosnan ku Dios tin prepará pa nos. Keme awoki e sabatnan ku Dios ta duna nos ta pa disfrutá i konosé ma ke ta un tiki di e dulsura di ta den kompania di nos Kristu Hesus. E Mi ta kontentu tambe ku nos por e nos ta den un siman di famia, no? Un siman di famia kaminda e kos bon Dios tin pa nos den e siman ku nos a drenta aki i minsa ku ba nota prome ke siman ki a drenta e siman ki kuminsando awe ta dia famia no? Si? Ok pero minsa ku ba nota Pablo a kuminsa shek nos fo'i un par di dia pasa nan tur e pida pida lokualnan ku tin di aber ku famia. Ok, anto e siman ki ta un siman ku nos por a disfrutá ora mi a yega, anto mi ta bisa da den kua, den kua klas, yen klas tin, ta den kua klas mi ta e sinta pa mi disfrutá mas. Mi sa den kua di escuela mi duna mi sinta pa mi keda pará den porta ya. Mi a sinta tòg kaminda e klas akinan, mi a disfrutá di un par di kos bon di dje, pa mi ta tin gan di bai dje esun pabou ei tambe. Pero mas tende un cos a menciona den esun pa riba e klas pa riba mi di no pero mi ke bai e banda. Tur ta papia di famia anto tur ta expresa cierto partinan cu Pablo a manda. Anto tin nan bo sa tin bia bo ta mira bo ta mira algun dje klasnan ta medio hari medio hari pasobra ta un co ta talves un co a drenta aki banda aki cu cu e sintié bon. Esun aki el a el a sinti bo ta mira algun su cara tur na smile pasobra el a sinti uhmm el a hañ'é. Pero nos ta gradisido na Dios pa e bon kosnan ku Dios ta manda konstantemente pa kada un di nos. E ánimo na tur famia. Ok, mi kier a bisa fabien na tur famia òf felisitashon, pero no, mihó mi bisa e ánimo. Ánimo na tur famia pasobra mis nos tur sa ku papiando di famia e si nos ke papia awor ke nos ta kabando awe ta no awe ta Dios nos a kaba ku ku Augustus tòg no den nos mundu ta asina pèstá ku tipo di kosnan ku e luna ku ba kaba òf si bo ke bisa e luna ku nos ta kuminsá sèptèmber awor aki Bo ta pidi Señor ánimo p'e famia, yuda nos ku ánimo p'e famia aki paso bo sa, nos tur sa, ku dia tras dia, kada dia nobo ku sali, bo tin miedu di abri notisia. Paso ta kosnan pa sagudí famia tin ketu bai. Tur luna ku yega, tur momentu ku yega, famianan ta wòrdu sagudí. Ok, aunke mundu ta ta ye ta rebol rebuelto konstantemente, ok, e famianan ta wòrdu sagudí tur kaminda. I nos sabi ku kuminsando nos e kuminsando laga nos bisa duna un ehèmpel kuminsando na aña ku binti binti ke kabe pasa 2020 a kuminsá pasa sierto kosnan ku famianan ta sagudi sagudi tur dia tin algu ta tembla famia tur dia. Ok. Anto e dushi kos ta laga nos sigui tene na Kristu Hesus ketu bai. Pasobra ta solamente e famia ku ta keda, no, no solamente e famia kristian, sino e famia ku ta dependé konstantemente di Hesus, por pasa, aunke ku lágrima, aunke ku doló, pasobra bo ta kòrda ku Hesus a bisa, e Hesus di, No tene miedu, lo mi ta ku bo. Ok? Hesus a bisa, aunke bo ta pasa dor di awanan, Hesus di mi ta laga bo? No, aunke bo ta pasa dor di riunan, ki Hesus ta bisa? Lo mi zòrg p'e riu. No lastra bo, bo ta kòrda den Isaías 43, versíkulo 2? Ke men di, anto anto e terminá a bisa, aunke bo ta pasa dor di kandela, bo ta kòrda ki Hesus a bisa? Ni vlam dje kandela ki Dios lo permití kima bo. Pero bo sa si ku kada dia ku dia ku nos ta drentando, famianan ta wòrdu sagudí fuertemente. Fuertemente. Ok. Kon nos ta kambia? Ahan, aya, ok, nos ta bai diki. Bon. E siman aki, e komo siman di famia, e bastante refuersonan ta wòrdu hasí. Bastante charlanan ta wòrdu duná. Nos sabi ku nos a drenta den e famia aki, den e siman aki, ku tur dia tin kosnan di famia ku nos tin pasa, tin programanan di famia. Ok, bai terminando e terminando e siman ku ta bin tambe ta otro programa di famia aya na Buena Vista Kemendi. Vários programanan di famia ta wòrdu trese, ta wòrdu trese dilanti. Ok, pero, ok, papiando di les di sabaskol, les di sabaskol no papia mes, e ta duna bo tur tur bustnan, tur forsa, forsa ku ta wòrdu duna, tur kosnan ku ta wòrdu prepará p'e e siman di famia, por ta un siman fruktífero, por ta un siman ku ta duna bo sikiera alivio, siman ku ta duna bo tur tipo di lokual ku Pablo a pone. Pasobra e sa e kosnan ku famia ta pasa den dje. El a papia di di yunan obedesé boso mayornan. El a papia di tatanan, esposonan, kòrda tene kuenta ku bo esposa, respet'é. Oke? Anto e esposa, kiko Pablo bisa den esposa? Esposa, kòrda sumití bo mes na e esposo. Anto, kua e nan Hesus a bisa ta e kabes di kas? Nan nan ta contesta bo sigur. Pero e hombernan si. Pero e amo mester corda semper cu e repchi den banda aki ta pesey Jesus a saca efey den banda no. Cu ta nifica bo no saca nada djabou sino Dios Jesus a saca di den banda pa bo tene cuenta cu e repchi e e esposa Tin e mesun tòg, e mesun lokual ku Dios lo hasi pa abo komo hòmber, Dios lo hasi e mesun kos tambe pa esun ku ta muher. Ke men Dios a pone tòg pa e nivel pa nos tur ta pareu. Ok? Nos sabi ku atakenan, etakenan, atakenan fuerte riba famia den e tempu aki ta atakenan fèrfelu. Bo sa, mi tin, mi tin masha, no, ki nos por bisa? Duele, mi sa ki palabra nos por usa, òf rèspèt, mi sa ki nos por usa pa famia, dikon e famianan ta wòrdu ataká den tur kos. Si bo paga tinu, tur kosnan ku ta biniendo den e tempu aki, tur famia ta pasa den dje. Ok, kada unu, bo por ta hóben, bo por ta mucha, bo por ta ken ku bo por ta, bo ta parti di famia. Ken aki den no ta parti di famia? Danki mi ruman. Ken aki den no ta parti di famia? Nos tur ta. Bo ta kende bo mama atrobe? Kende bo tata atrobe? Ke men bo tabata bou di e tata ke mama ku ta parti di famia bo ta total. Nos tur, pero sabi ku e lokual ku ta papiando di atake, famianan ta wòrdu ataká hopi fuerte den e tempu ku nos a drenta awor aki. Por ehèmpel, nos duna djis un tep chikitu. E e. Papiando di atake, ta hopi atake, pero mas djis duna djis un tip chikito. Por ehempel, bo tin nos dilanti un un paki, e paki berde ta un e ta e riba dje tin skibi Nurofen. Nurofen ta un remedi pa nos akinan na Kòrsou e ta ibuprofen. Ok, pero den e remedi Nurofen nan a mustra kaminda sierto venenonan ku nan a pone den dje pa hende. Anto si pa si pa nos e Nurofen ta ibuprofen, paso e ta leu wor pero e parti ebou bou dje tin skibi ibuprofen. Nos konosé e remedi tòg? Nos tine na Kòrsou. E e e grafeno, grafeno ta e pida pida kosnan chiki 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 ku nan ta hinkando den den tur kos awor aki. Paso nos tur sabi E ku nos ta nos ta den e direkshon fo'i komienso dos binti binti ku nan a menshoná ku tin hopi hende i mester mata poko hende. Esei ta normal e e e direkshon di bida ku nos ta bayendo esei ta normal ok pero kon te manera ku nan ta mata hendenan den tur kos anto den e remedi Nurofen ta un nan ku nan a mustra ku nan ta hinkando den dje. Ok, pero laga nos bisa, ok, normal pa esnan ku ke sa un tiki mas dje tipo di konsei, pasobra nos ta den e tema e ora aki, pero si nos ke sa un tiki, por ehèmpel, tur djadumingu atardi kuator nos tin programa riba Facebook plus riba YouTube. Riba Facebook bo ta skibi mi nòmber, Sandry Emanuel, bo ta haña nos bezig ku programa live tur djadumingu kuator. Riba Facebook bo ta skibi Sandry Emanuel of riba YouTube bo ta skibi Un Bon Salu ku e fecha di e dia ei. Por ehempel, si mañan djoske djadumingu ta, mañan ta, mañan ta dia tres? Tres, bo ta skibi Un Bon, riba YouTube, Un Bon Salu tres august, september 23. Anto si bo ke bo ta pone mi nomber su tras pero fe ora bo skibi un bon salu tres di september 23 riba youtube bo ta haña nos live bezig of bo ta skibi Sandry Emanuel riba youtube riba facebook bo ta haña nos bezig ku programa live tresiendo tur e tipo di pida pida kosnan aki ok anto kiko nos ta papiando di dje hopi tipo di kosnan ku ta biniendo. Lokual mi ta menshoná awor e ta, por ehèmpel, e parti di Nurofen ku ta un remedi ku ta nan tin hinka kos den dje. Tin tambe tipo di karninan ku ta biniendo, ku no ta biniendo karninan di animal mas, sino karninan sintétiko, prepará karni pa hende tambe ku den dje sierto venenonan ku nan ta pone. Ok, muchanan, mi disa algun parti mas skibi no, programa bo ta haña por ehempel na aki nan no na Kòrsou pero otro kaminda nan ta menshoná di muchanan ku nan ta hòrtando nunka mas bo no ta haña bo yu sino nan ta bendele nan tin nan kos nan ta hasi ku nan ku e muchanan ok tambe e asuntu LGBT ku ta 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 e asuntu di Hòmber ku hòmber, muhé ku muhé, ku e kosnan ke ta pèstá na skol. Muchanan awor aki, nan ta bezig dunando e muchanan aki sierto lèsnan. Anto dikon mi ta menshoná nan? Pasobra famia ta un kaos, diabel ta kontra famia totalmente. Kiko diabel ta hasiendo? Totalmente pa ku e famianan. E lokual ke ta siendo pone e tipo di kanan aki. Awor abo komo mama, abo komo tata, nos a mira un video kaminda e tata mester a bai skol. Dikon e tata bai skol? Pasobra e e mucha a bin kas. Awor ata e mayornan den dolor di kabesa ku e mucha a bin kas, ta un mucha hòmber. Anto komo nan ta siñando nan na skol fo'i chikí, si bo ta mucha hòmber, bo por ta mucha muhé tambe si bo ke. Anto ki nan a hasi? Nan, e klas, e diabel ta diabel. Nan a parti e klas, aki banda mucha hòmber, parti e klas aki banda mucha muhé. Anto e mucha muhénan, E nan ta esnan ku ta duna nan lès ta siña e mucha muhénan ki bon ta pa ta mucha hòmber. Anto esun den klas di mucha hòmber nan ta siña mucha hòmbernan ki bon ta pa ta mucha muhé. Anto normal ora nan ta huntu nan ta siña nan ku mucha hòmber bo ta, si bo ke bisti saya bo por bisti saya normal ku no ta problema. Ke nan ta inyectando. Muchanan, bo sa kuantu mayornan awe, kuantu famia ta na awa na wowo? Serio famia. Serio. Anto ora, den e video, ora e tata a bai skol, kiko e jefrou di skol ta bisando e tata? No, meneer, ta profesionalnan nos tin ta siña e muchanan. Pero ora bo wak ta ken ta siña nan ta poko homo ku lesbiana ta siña, ta dunando nan les. Anto e e e e jefrou ta bisando e meneer, ta ta profesionalnan nos tin ta dunando muchanan les. Ke men di hopi famianan awoki ta den tristesa, rumannan. P'e motibu e ta hopi importante orashon, no pa famia. Ami i abo ku ta parti di famia, e ta hopi importante nos ta den kiko? Orashon. Nos no por soportá e kosnan ku ta biniendo awoki. Ora ami i abo ta kria nos yunan ku sten, bo ta e mucha bai skol, e siña bon kosnan, abo ta sten ku ora bo bira talves grandi por ta e yu aki mes por yuda sostené bo. Ta normal. Pero kiko nan ta trahando riba e muchanan awor aki p'e muchanan bira un kaos ku e mucha ta hañ'é? Por ehèmpel, no, djis un ehèmpel, e. Lo bo no keda kontentu ku bo a hasi tur bo bèst pa yuda e yu hòmber aki p'e un bon skol i tur e kosnan aki? I mas o ménos, sierto video ta mustra kaminda mucha mas o ménos dieskuater aña ta sinta ku su mayornan, bisa e mayornan, Ami no ke ta mucha hòmber mas. Mucha muhé mi ke ta. Anto si e mayornan no ta gusta, otro muchanan, otro video kaminda mucha ta bisa bo, si bo mayornan no ta buska, bo tin ku buska otro padresnan, otro mayornan. Kiko, kiko, kiko? Ke men di, den kas, abo ku bo yunan, bo yu ta bisa bo tal kos mi ke ta, anto kaminda abo a siñ'é ta tal kos no bo ta. Ok, anto diabel ta diabel. Bo sa el a traha, a bisa e Bijbel ta bisa ta un strategia e ta bezig ku mundu kuné. Dikon? Diabel a pone ku den trouwboek, ki ta trouwboek trowe? E buki di identifikashon di famia. Den trouwboek no ta bin, no tin mag mas. Mi sa ku llega Kòrsou, mi ta mester ta serka pa yega òf llega, no tin mag mas den bo trouwboek pa skibi ke ora e yu nase, pa skibi ke ta mucha hòmber òf mucha muhé. Sa ku bo a komprendé? Anto e regla ta den den trouwboek, bo no mag skibié, ora e mucha bira na un edat e ta skohe kiko e ke ta. Sa ku bo a kapta e kos? Anto den klas nan ta venené ku ta bon pa bo ta un mucha muhé. E mucha muhénan nan ta venená nan pa nan ta mucha hòmber. Ken diabel un un komplòt total diabel ta bezig kuné anto pakiko pa famianan sufri. Kuki? Dikon? Paso kòrda ku ta dos kos tin importantísimo ku Dios a pone na prinsipio. Na prinsipio Dios a bendishoná, kòrda bon, dos kos Dios a bendishoná, tur kos sobrá a wòrdu maldishoná. Mi nabi djis un pa bo pensa un ratu. Bo ta kòrda ora Adam i Eva a peka? Ora Dios a bai ku bai seka nan, anto puntra e muher kiko ta lokual ku bo a hasi, e muher di, no, diabel a puntra e, no, sorry, Hesus a puntra e hòm, Adam promé, no, kiko ta lokual ku bo a hasi, anto Adam ni ta e muher, ora Hesus yega seka e muher kiko ta lokual ku bo a hasi, e muher di ta e kolebra, ok, anto e ora ei Dios a bisa na e kolebra, Um, sí. Eh, lo, sí, lo lastra riba tera, exactamente, pas, i pasobra lo, sí, aha. Um, i lo mi pone enemistad entre abo i e muher, cosas aki. Anto na e homber, Jesus a bis'é, Pasobra e locual cu bo a haci, Dios a bisa Adam, maldiciona e tera ta pa bo motibo. Nos ta corda? Ke men tur kos a wòrdu maldishoná. Dios a bis'é, Maldishoná e tera ta pa bo motibu. Anto dos kos so ku Dios a bendishoná ta, Dios a bendishoná e Sabat i Dios a bendishoná e matrimonio. Anto diabel di, E dos kosnan aki ta e kosnan ku mi mester bringa i traha riba dje. Anto si bo por mira sierto pankarpa ku hendenan aki ta usando awor aki, e e e e kuenti LGB ku nan aki, nan pankarpa ta bisando bon kla, awor aki nos ta bin pa boso yunan. Sa kiko kos e ta? Nan ta bisando, ku men diabel usando e homonan ku lesbiannan, bisando mundu, awor aki nos ta bin pa boso yunan, ku ta nifiká, paso abo ta grandi, bo ta bo ta para riba bo mes, nan ta bai seka e muchanan i siña e muchanan e lokual ku Dios, anto wak ki tristu ta wak. Dios a pone ku mente di e muchanan no por karga, lami nan bon idea. Dios, lokual ku Dios a bisa ta pa un hòmber òf un muhé pa nan por papia over di kosnan seksual, ta e hende mester ta kiko? Kasá. Ku ta nifiká ta un hende ku edat ta kasa. Anto pasobra asuntunan seksual ta pa den matrimonio, ta nifiká ku un mucha chikí no por karga e siñansa di kosnan seksual. Sa ku ta kapta e kos? Meskos ku e mente dje mucha no por kapta e kosnan seksual, diabel ta injektá nan kuné den klas. Pa e mucha hòmber lanta, e mucha e mucha hòmber tabata den klas ta bisando e so ke ta un mucha chikitu den klas bisa na sorry na kas bisando su mayornan mi ke ta un mucha muhé. Mucha hòmber ta bisando su mayornan pasobra el a siñ'é den klas. Ke men famia, famia, famia e kosnan ke ami i abo ta haña nos kuné awoki padilanti. P'e motibu ei, solamente si nos ta den orashon, nos por haña e lokual ku solamente Dios por duna nos pa enfrentá e tempu nos dilanti. I nos a kuminsá drenta e tempu kaba. Minsa si bo ta kla pa nos enfrentá e tempu nos dilanti. Pasobra ora Pedro a bisa Hesus, Bo ta bai Roma? No, yu hende imposibel nada. Hesus di kuné, Promé ku gai kanta tres bia, lo bo ninga mi. Pedro di, Imposibel, ami no! Pedro a sintié ku e por enfrentá e momentu ei. Ta ora e gai a kanta, kasi gai ta kasi kanta di kuater bia, el a sali yorá, e ora el a bin bei. Ora Hesus, bo ta kòrda den Getsemani, ora Hesus a bisa e disipelnan, Hasi orashon mientrastanto mi ta bai un tirá di piedra i bini seka boso bèk. Nos ta kòrda? E Hesus a duna nan un opdracht. Kua ta e opdracht ku Hesus a duna nan? Hasi orashon mientrastanto mi ta bai bin. Ora Hesus a bai bin bèk, nan hasi orashon? No, nan a pega soño. Pasobra nan no por a imaginá e lokual ku Hesus a bisa nan aki, Bo, pa bo enfrent'é, bo mester ta den orashon. Hesus a bai, bo ta bolbe bin di dos bia, nan pa di tres bia ku Hesus a bai bin bèk, ainda nan por bin bei ku orashon ta asina importante. Famia awe tin. Kos ku nos ta bai enfrentando ku solamente Hesus a bisa hasi orashon sin stòp. No tum'é ke ta algu suave. Paso Hesus el a bisa i e ke mene paso solamente e tempu ku nos tin dos dilanti ku nos tin ku pasa den dje ta ku orashon nos por pas'é sino e ta bai ta difísil. Difísil pa nos pasa den atakenan fuerte kontra famia. Ok, un un meneer den, pasobra nos tur sa ku nos ta bai drentando e nuevo orden mundial, anto un meneer den nashonnan ku nashonnan Nashonnan Uní, el a bisa mes, el a bisa na boka grandi, bo sa ki kos? El a bisa na boka grandi, e di, E ta un pedofil, ku ta nifiká hende grandi ku ta gusta mucha, ku ta ku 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 yunan mes e ta mishi ku nan e kosnan aki. El a bisa pa e kristiannan ku no ke drenta e mundu aki ku nos, e kon el a menshoná? Nos, nan tin ku wòrdu saká for di komunidat. Sa ku bo ke hasi kos? Kiko el a bisa? Pedofil. E di, Pa e mundu ku nos ta den dje awoki, e kristiannan ku no ta gusta mester wòrdu saká for di komunidat. Nos por pasa e tempu aki ku nos ta den ta manera ku ta e a krea e komunidat, anto e ta disidí kiko ta pasa ku e komunidat, ku e komunidat kristian mester sak'é pafó, pasobra si bo paga tinu. Tur leinan ku ta saliendo fo'i 2020 biniendo awaki, bisa mi kua di nan ta eens ku Dios su lei. Si bo paga tinu, tur e leinan ku ta saliendo awe, tur ta kontra Dios i kontra e lei di Dios. Kontra! Kon ami òf abo ta hasi disfrutá den e leinan ku nan ta bini kuné? Anto nan ta bisando mes, E kristiannan, e hòmber bisa bon kla, e kristiannan, pasobra e sa ku kristiannan ta kontra Dios. E di e kristiannan ku no ta di akuerdo ku e tempu aki, nan ta wòrdu saká for di komunidat. E pregunta ta bin trobe, ami abo nos ta kla pa enfrentá e tempu aki? Revelashon dieskuater unu. Ki Revelashon dieskuater unu ta bisa nos? Nos por kohe den nos Beibel, si nos por kohe nos Beibel, mi tin eskibí si. Pero bo sa tin bia ta bon tòg pa bo habri bo Beibel i konfirm'é. Mi por a skibi kos robes. E ta bal la pena si bo por tira un bista den bo Beibel. Dikon? Nos ta haña e ta skibí hopi bia ei riba nan. Pero e pregunta ta, si mi no habri mi Beibel den iglesia ki ora e tèks wòrdu presentá, ki ora mi ta habri mi Beibel anto? Mi bia mi ta lubidá den dia di habri Beibel. Ora mi a bai iglesia ku e Beibel tambe mi habié tambe ta nifiká ku mi tin mai keda sin habié. Pero sin sa no, lubidá. Pero e tèks ta bisa nos den Revelashon dieskuater unu, e ta bisa, I mi a wak, i ata e lamchi tabata pará riba seru Sion, i huntu kuné 144.000 ku tabatin kiko? Su nòmber i nòmber di su tata skibí na unda? Na nan frenta. A sigui bisa versíkulo dos, I mi a tende un bos fo'i shelu, manera zonidu di hopi awanan i manera zonidu di estrena duru, i e bos ku mi a tende tabata manera zonidu di tokadónan di arpa tokando nan arpa. Versíkulo tres ta bisa, I nan tabata kanta, ke men 144.000 nan, nan tabata kanta un kantika nobo dilanti di e trono i dilanti di e kuater kriaturanan bibu i e ansianonan. Wak ta bisa bo, I ningun hende no por a siña e kantikanan ei sino solamente e 144.000 nan ku a wòrdu kumprá for di tera. Kiko, e pregunta ta bin, kiko ta nifiká e nòmber di e Lamchi i nòmber di su Tata skibí den nos den nos frenta? Esei ta nifiká bo a triunfá. Viktoria. Bo ta solamente pasando den e tempu aki lo bo por logra ku bo nòmber riba bo frenta tin skibí tambe e viktoria òf e triunfo ku Dios ta menshoná. Esaki nos ta kapta aki. Ta bon pa nos purba kòrda tin un solamente. Awor, tene aki, ora Bijbel ta bisa di shen kuarenta, e shen kuarenta i kuater mil nan, nan e nòmber di Hesus, e nòmber di nan Tata skibí riba nan frenta, ora bon ku e shen i kuater, kuarenta i kuater mil nan ta esnan ku ora Hesus bin nan ta bibu. Oke? Ku ke men di, si Hesus bin den e tempu ku nos ta aki, ta nifiká ku ami i abo tin e privilegio ku nos nòmber, ku Hesus su nòmber i nòmber di su Tata por ta skibí den nos frenta. E pregunta ta, manera e kosnan ta birando aki, ku ta un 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 guera kontra famia, ami abo komo famia nos por pas'é pa nos tambe den nos den nos frenta e nòmber wòrdu skibí? Ta nifiká ami i abo ta un privilegio pa nos pa e nòmber di nos Tata di Hesus i e Tata i Jehová ta skibí den nos frenta. E pregunta ta. Ta un privilegio pa nòmber di Dios ta skibí den nos frenta komo triunfo, komo viktoria. Pero mi por pasa e tempu aki na yega na ta e hòmber òf muhé ku e nòmber di nos Dios por ta skibí den nos frenta? So Beibel ta bisa esei. Beibel ta bisa, e, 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 ora e tekst ta kuminsá, Beibel ta bisa. E ta kuminsá bisa, I mi a wak i ata e lamchi tabata pará riba Sion huntu ku e 144 milnan ku tabatin nòmber di e lamchi i nòmber di su tata skibí na nan frenta. Ke men famia, ami, abo, nos tur a ta salbá. E nòmber di nos Dios ta bai ta skibí den nos frenta. Ke men tene kuenta ku ora luchanan ta bin, ora kosnan ta bin, ban purba enfrent'é viktoriosamente. Pa nos enfrent'é viktoriosamente ta nifiká mi mester ta ku Hesus awor. Mi mester tin e Hesus komo mi, komo mi, kon se por yam'é? E úniko ku mi ta dependiendo riba dje, pasobra su nòmber ta wòrdu skibí den mi frenta. Lo tin dos kos. Si su nòmber ta wòrdu skibí den bo frenta, ta ken su nòmber ta wòrdu skibí den bo frenta? Pasobra pa último ta dos nòmber tin. Sea marka dje bestia òf e number di Dios. Anto, pa e nòmber di nos Dios skibí den nos frenta, nos mester por pasa e e tempu aki famia komo e famia viktorioso. Ey, un poco mas. Ok. E trayectoria di un famia cristian, cuminsando cu abo, ami y incluyendo e famia, milagernan y maravianan cu Dios ta obra a traves di famianan den su iglesia. Ok, milagernan, locualnan cu Dios ke obra y lo obra den nos famianan. Nos ta bay check awor, dicon esaki ta wordo trece? Pasobra Dios ta dispuesto na hasi maravianan ku kualke un di nos. Kualke un di nos ku ta dispuesto i pa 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 pasa e trayektoria di bida kristian huntu ku Kristu Hesus. Hesus ta dispuesto na duna nos e maravianan aki simplemente di ta dispuesto. Oké? Tin tres stapnan, nos konosé e stapnan aki. Tin tres stapnan ku ta tene nos sigur na e binida di Hesus ku ta biniendo, pa nos por ta viktorioso. Kua ta e tres stapnan aki? Normal, e promé ta orashon, e di dos stap ta estudio di su Palabra, e di tres ta kompartiendo su Palabra. E pregunta ta, komo famia e ta e ta posibel? Komo famia e ta posibel? Nos tin un boost e dianan aki. Tur kaminda, lès e saba skol, tema e a banda, charla e a banda, ta papiando ke ta bai over di famia. Pasobra bo sa kiko mi tin rèspèt di dje wak. Dia. So Dios, Dios ta gusta antisipá su yunan sierto kos. Dia Covid a bini, si bo paga tinu, e e e lès di saba skol ku nos ta tin promé ku Covid tabata e lès di Isaías. Si bo ta kòrda. Anto e lès di Isaías a papia netamente over di e kos ku bo ta bay pasa den dje pa enfrentá e pandemia ku tabata biniendo. Ke men nèt nèt e lès a bini zuiver zuiver promé ku e pandemia yega. Anto den vários kosnan Dios ta antisipá su pueblo promé. Anto mi pregunta ta, E kosnan ku ta pasando awoki, anto mi ta bisa, Ah, ta p'e motibu ei Dios ta boost e famia pa por pasa den e tempu difísil ku nos ta drentando aki? Si e lèsnan di Sabaskol e tempunan aki ta biniendo dirèkt riba famia, ta nifiká e pregunta, Hey, ta e famianan ta nan ta bai enfrentá retonan difísil? Ta p'e motibu ei Dios ta presentando den e lèsnan. Kòrda bo, nos tin tres luna. Pa nos por studia over di famia ke e puntonan aki. Anto e pregunta ta, dikon Dios a manda e lès aki? Pasobra famia ta bay pasa den un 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 tempu un kri un kriti por bisa un krikis fervelo ku famia ta bay pasa den, p'esei Dios a antisipá? Esei mi a nota. Vários bia ora hopi tal kos ta bini, Dios ta antisipá su pueblo promé ke yega. Anto e lès ku a bini e dianan aki marka e palabra. Mi ta sigur kosnan ku nos ta pasa den ta kosnan ta fásil pa pasa den, pero e lès a duna nos sierto stepnan promé pa pasa den. Awendia vários kaminda bo ta mira i bo ta tende, ok, ku ku famianan bo ta tende, ah no, tal famia no ta huntu mas, ah no, tal persona no ta huntu mas. Bo ta hañ'é hopi último dianan aki ku ta nifiká. Promé ku kosnan mas fefelu yega, ya hopi di nos talbes no por sigui mas. Señor yuda nos ku nos por pasa. E no ta bai ta fásil. E kiko no lo por yuda nos den esaki? Pa e asuntu di Revelashon dieskuater unu, pa Dios su nòmber ta skibí den nos frenta, nos tin ku pas'é viktorioso, ruman. Nos tin ku pas'é viktorioso, pa Dios su nòmber ta skibí den nos frenta. Mi ta bai presentá awor iets un tiki pa e mesun parti famia, pero mi ta bai riba esnan ku ta bai forma famia awor. Ken ta i forma famia awor? E hóbennan. Amen. Ok. Mi ta bai trese djis algun tep chikitu pa e parti di pa e mesun famia, pero pa esnan ku ta bai forma famia. Bo sa ora mi a yega mi a mira bastante hóbennan sintá pabou ei. Nan maestra bo sa cu ta. Pero Dios por bendiciona e hobennan. Pasobra mi por imagina cu e tempo cu nos ta drentando un tempo facil. Pero ban chak e cos. Papiando di e asunto di hobennan. Pa e hobennan, hopi di nan su mente awor aki ta bezig ta tira un bista riba locual cu tin rondó di nan. Esun ta, e mucha homber ta bisando, e mucha muher aki lo por ta bon? No, pero mi ta mira su curpa ta bon si. No, pero e ta cana pis, e ta cana bon tambe. E ora e papia, mira ke ta papia, yen pep ku nan, e yen ko, yen ko ku nan ta wak. So meskos tambe e mucha muhernan ku ta wak, no, mi ta gusta e gayo, e gayo ta gayo muchu rof, e gayo ta kiko, e gayo, no, nan tin nan kona. Anto djis un tip chikitu mi ke duna. E ta bale la pena hobennan Permití, pasobra wak, pa bo tin un kasá, pa bo forma un famia, tene kuenta ku e tempu ku nos ta bai drentando aki. Si bo uni ku un hòmber òf un muhé pa enfrentá e tempu aki, si e no ta spiritual, mi ta menshoná pasobra ya ke ta gun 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 mi mi. Esei ku ta kapta e kos. Ku ta nifiká famia, hóbennan. E ta bon pa bo por pensa wantu ratu. Si, no solamente Braudo ta menshoná, no solamente notisia, sino yen kaminda ta demostrá ku e mundu ku nos ta drentando awoki no ta bai ta fásil pa e famia, awor abo ta formando un famia pa drenta den e mundu ei. Esaki bo ta kapta e kos. Ku ta nifiká si bo ta mirando ku e koki ta bai ta fèfelu, e hende ku bo ta buska pa ta huntu ku bo awoki mester ta un hende ku por pasa den e tempu di trans ku huntu ku bo. Mi sa ku bo ta kapta e kos. Si no na kaminda ta logra laga bo so. Men famia ta di importante kuantu ratu bisa Señor por fabor Bo musta oh no, no ta normal ku bo ta bon ku Dios den otro kosnan tambe. No kere ku ta e ora aki so bo ke pa Dios kontestá bo sobrá momentu no. Normal ta bon ku nos kada un ta huntu ta bon ku Dios den konstant. Anto e ora bo ta bai seka Dios. Bo sa bo sa manera por ehèmpel laga nos bisa si bo tin mester sinkuenta florin bo tin mester sinkuenta florin. Bo bo ke fia sinkuenta florin se ku hende anto bo ta mi ta paga bo e finuna por ehempel. Seka ken lo bo ta bai fia e sinkuenta florin? Un hende ku bo ta bon kuné òf un hende ku bo no sa ni mòrs kuné mes? Ta un ku bo ta bon kuné tòg? Ku ta nifiká si bo ke pa Dios kontestá bo den bo bida awoki ta bon ku bo ta bon ku Dios konstant pa e pa bo haña e kontesta ku bo ta deseá. Ok, es es decir, e ta bon pa bo por pensa un ratu esun. No, no pensa. Ban seka Hesus. Hesus, abo sa kiko tei pasa aki un añ, kuaki dos añ, kuaki tres añ. Señor, mi ke un mucha muhé òf mi ke un mucha hòmber. Pero ku lo por yuda mi. Bo ta kòrda ki kon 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 e Dios a yama e nòmber pa Adam un ayuda kon? Idóneo ke men Señor pa enfrentá e tempu aki, por fabor. Mi tin mester di un ayudo idóneo ku lo pasa ku mi den e trayektoria di tempu aki, pasobra un tempu fefelu. Un tempu ku ta pará ta warda, un tempu ku e enemigu a bisa mes, Mi ta bin pa boso yunan. Awor tene kuenta, abo ta hóben, bo a disidí kasa, baña un yu aki seis luna, Dios. Aña yu aki un aña. Bo sa den ki tempu bo haña yu ei? Bo ta kòrda ki Beibel ta bisa den Mateo 24, 20? P'esnan ku tin, 24, no, 21 mas o ménos. Bo ta kòrda ki Hesus a bisa p'esnan ku ta ku ta haña yu den e tempunan ei? Hesus a bisa ta fásil. Ta fásil, no? Ai djesun ku ta haña yu o duna lus den e tempunan ei o kria yu. Bo sa, mi yunan, esun mas chikitu tin 30 aña, danki na Dios. Si, si, si. Pero, bo sa ki mi tin miedu awoki? E ñetunan ku ta bini, ku ta bin, oma, oma, opa, opa, oh, bo sa, nan ta bin yen smak asina aki, no? Anto mi ta mira kla kla den kara dje e e jefrou skol ku kikiko e jefrou skol ka bisa e e e bo sa ta tin un un video tin varios videos akinan un video kaminda un jefrou di skol bèrgwensa e jefrou skol a bisa Laga e mayor bin ku N ta gusta homo, ku N ta gusta kiko. Mi ta sak'é ku skòp, anto el a hisa su pia na Mi ta sak'é ku skòp fo'i dje klas aki. Dilanti klas e jefrou a bisa ku Sa ku bo ta kapta e kos? Ke men un jefrou skol ta bisando dilanti e muchanan, Laga e mama bin anto e N ta gusta, ke N ta gusta ku enti hòmbu ku hòmbu, ku muhé ku muhé, mi ta sak'é ku skòp fo'i aki den. He e. Mi sa ku bo ta komprondé, famia. Den ki tempu ke men bo no tin ni e jefrou skol pa yuda bo tampoko. Un otro ni jefrou di laga nan bin. No, ke el a bisa? El a bisa, el a bisa, nan por hasi nada tòg, pasobra e gobièrnu ta nos tras. Ke men famia, bo no tin ni jefrou skol ni gobièrnu bo tras pa yuda bo pa yu lanta manera bo ke. No mai, manera Bijbel ta demostrá, famia ta den e tempu ki nos ta drentando. E hóbennan tuma e tekst ei na serio kaminda Hesus a bisa, Ai djesnan! Pensa, Señor yuda nos. Minte tata ke mama djawoki, pero komo ñetunan bo sa, e bianan ta bisa oma ku Bo ta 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 malkriá yu ku nan. No, nan nan ta teoria nan ta para teoria komo na bieu ku nan nan ta koko biaha ke mucha nan koko bai bin. Pero bèrdat e ta fefelu. P'esei hóbennan, ora bo ta pidi Dios e mucha hòmber e mucha muhé, pidié. I Dios ta mustra bo e tambe ora sikiera ke ta den iglesia, ke ta sikiera el a studia lès. Ketu. Ban studia les hunto. Ay no, koy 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 no, waki min por si, waki min por. So mi ka bente na awa. Fe ora e namoramento ta bisa bo min ta dispuesto na studia un les awor. Anto abo ke studia les sa bo sa, Señor yuda bo. Min ta bisa bo pa no, no, e por bira spiritual. Meskos ku nos tur, ami tambe, dia mi ta tin 26 aña, m'a konosé Hesus. Pero ora Hesus a kohe mi na mi krak asina ki bisa mi, Bo ta sigui mi òf bo ta keda aki? Mi di, Señor, ki mi tin ku hasi? Mesora, ni studia lès ni nada, sino m'a sigui Hesus te awe. Danki na Dios, 40 aña bayendo ke tu bai tras di Hesus, mi n'ta laga bai tampoko. Ke men famia, komo hóben, mi, ami n'ta un di esnan ku lo yuda rakatakataka den kabes. Pero pa ta paso Beibel ta menshoná ai di esnan ku lo bai. Awor si bo ta buska un mucha hòmber wòki ta nifiká lo bo por tin un yu mañan. Anto si Hesus ta bisa ai di bo, ai mama, Señor yuda mi. Nan bo djis un idea. Bo bisa si, pero kon Señor lo por yuda mi? Tin vários manera. Mi ta kòrda tempu di mi, tempu di mi ku ta 40 aña pasá. Kòrda, mi a kaba di drenta iglesia esaki aki. Un brodu e e e tabata bisa mi kon el a haña su mucha muhé kosnan asina aki. So Eury, lokual ku el a bisa mi tabata, el a hasi orashon na Dios, anto el a pidi Señor pa pa di e ta hasi orashon, el a yuna, el a pidi Señor pa e mucha muhé tal tal dia ku e mucha muhé por bin tur na pretu bisti, Esei por ta un señal ku por ta e mucha muhé ku por ta p'e. Mi di, Ok. Ora mi a kaba di drenta e iglesia, anto mi a, ah, ok, tin manera asina ku bo por puntra Dios. Ei bon, mi tambe a bai purb'é. Sí, sí, pasobra hopi bia bo ta haña e ehèmpel dje rumannan, e kos ta bayendo bon, ok, ban purba. Bo ta purba. Bo ta liber pa purba òf bo bisa no, no si mi no. Pero m'a m'a konosé un dje maneranan kon bo por puntra Dios. Mi di ami si ta e puntra Dios diferente. Mi di ora mi ta e puntra Dios mi di ku Señor si bo por permití, bo ta hasiendo orashon, sabat bo sa ku sabat mi no tabata kome. So tur sabat mi tabata tuma komo yuna paso m'a kabi bin ku mi 26 aña fo'i mundu ta tur kaya bo ta kore awor bo ke bo ke ta bon ku Dios bo sa pa Dios kompa kontesta aña ora m'a pidi Señor mi di mi ta hasié mas difisil Señor e mucha muhe ku bini na rood wit blauw bisti kiko kos ei. Ta ken ta e bisti rood wit blauw ta kua bandera ta bin ku den mi iglesia mi sabe komo pero mas e dificil pa señor paso Dios ta Dios toch Dios lo contesta mi ok rood wit blauw bo caba bo haciendo oracion ku tur e cosnan ku yuna ku ko bai iglesia normal normal ok no no esey su cosa kore bon bo ta duna Dios tambe algun descripcion por ehempel bo ta wak un mucha muhe si ta un mucha muhe curpa diki bo ta gusta bo ta bo ta wak por ehempel bo mira uno dos tres cu bo ta mira e mucha muhe ki ta mucha mi bunita e ta curpa yen e ta net mi size cosnan asina aki bo ta bisa Señor Señor nos tin tal mucha muhe nos tin tal Nos tin tal i nos tin tal ku mi ta gusta. Pero abo por mustra mi kua di nan ta bon pa mi? Anto den e tempu aki, pa mi por pasa e tempu final aki kuné, pa nos un yuda otro. So kòrda ku Beibel ta bisa bo tambe, Dos lo ta riba kama, un lo bai, un lo keda, ku ta nifiká un ta studia, un tin un tempu pa yun Dios p'e. Ku ta nifiká Dios ta duna bo e poutanan. Sorry. Anto. A punta Dios, esun ku mi na rood wit blauw. Mi sa ku ta difisil, pero mi di por ta Dios ta hasi un ko, mi sa ki Dios ta hasi. Dios ta Dios. Eño sabat a yega, anto mi a bai na e iglesia ku mi tabata. Tempu ta tempu iglesia flip. Mi a bai iglesia ku bo mes sa no. Mi a bai iglesia pero bo mententei. Bo ta blauw ata aki bo ta wak. Kontal. E lokual ku m'a mira entre esnan ku m'a pensa, m'a mira e mucha uinan, pero el a bin na kòrá ku blanku. M'a pensa un poko, pero niun dje otronan no ta ni ban di dje. Oke, mi mente a keda pasá kortá te esei, pero nada. Otro bes blou m'a pidi Dios p'e sabat ei. Pero ke a sosodé? Ainda bèrdat el a bin na rood wit blou, sorry, na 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 kòrá ku blanku. Pero atardi ta tin programa, e mesun mucha muhé a bin na blou. Anteora e kumida, anto e di atardi tabatin un programa, e tempi tabata Advent School tabata den Buena Vista, nos ta kòrda? Buena Vista. Anto nos a bai e programa tardi, no mi ta wak entre nan wak, m'a mira esun ku a bin na kòrá ku blanku meinta, m'a mira a bin na blou. Mi di ate, te blanku kòrá blou, te esaki. M'a wak sobrá rònt, mi no ta mira nada di rood wit blou. Einan mi di esaki mi por stapa. E ta ta sintá e ku su ruman, ku un otro ruman, e mama na e banda, ta sintá sintá. Ma si dan pasobra Dios a dirigí mi ei, m'a bai dirègt einan. Ma si tam ta tin un stul pa sinta einan, m'a djis hala e stul un tiki mas kante, m'a kai sinta kante dje. Choro! Pasobra einan un ta importá mi niun otro mas. Si Dios a mustra mi esei, pasobra kòrda bon, promé ku esei, bo no ta bai lèn tofu tofu kant di niun mucha muhé, pasobra bo ta bezig ta wak. Bo bai tafu tafu banda di mucha muhé, bo ta stroba otro. Bisa, No, esei ke men di e rei. Esei ta lokual ku Dios a kontestá mi kuné. M'a kai sinta einan mesora, a forma un date, e tempu ta tempu sosial, sosial nos ta topa nos i sosial ki kiko bai añou, einan Dios a hasi trabou i danki na Dios nos tin 40 aña huntu ainda ke tu bai. Danki na Dios. Pero si mi a bai konforme mi wowo. Ora bon, Beibel ta bisa bo, Bo kurason ta engañoso. Ora bo pensa ke kos ta manera bo ta pensa, loga Dios tin otro un soño. Kòrda, kòrda rumannan i hóbennan, kòrda ku e soño ku abo tin, kòrda ku Hesus ka krea bo, Bo ta den su iglesia, kòrda ku Hesus tambe tin un soño ke kumpli ku bo. Sa ku kapta e kos? Abo tin bo soño ku bo ke logra, pero Dios tambe tin su soño ke ke logra ku bo. Anto hopi bia Dios, e soño ku Dios tin ku bo, pasobra ta un hende ku bo tin ku sera kuné. Anto boso lo pasa komo famia. Yunan lo bin dje nan programa. Yen ku nan ta nifiká ku huntu komo famia lo bo tin ku pasa den tur e konan ei. E trayektoria ku bo ta pasa no ta trayektoria di e bunita ku bo mir'é ku bon kurpa ku kiko. No, e ta un kos ku ta ke ku tin ku ta un trayektoria ku ta sigui bai. Ku ta nifiká miéntras bo ta kresiendo den Hesus, bosnan dos ta huntu, anto un kos ka yuda nos hopi kos ku yuda nos hopi mes ta e mucha muhé tambe ta gusta programanan, e ta bezig ku sabaskol aki banda, e ta bezig ku programa di mucha ya banda ku kosnan aki, anto esei Dios lo yuda bo pa ta un hende ku bo ta bezig, imposibel ku Dios lo duna bo un hende, abo ta gusta prediká, bo ta gusta te kanta hopi ok, bo ta gusta esakinan, pero ami, e ta bisa no ma ami no kuenti, mendi e no ta gusta di tei pasobra òf kosnan asina. Dios sí sa kiko e ta duna bo fo'i trempan pa awo pa bo no tin difikultatnan kuné. Pero un kos sí, sabi sí ku niun hende ta perfekto ta promé lugá. Sabi sí ku el a bin fo'i otro un kas, el a bin fo'i otro un famia. El a bin, nan ta piskadó, abo ta músiko. No kier sa ke e mester bin kanta ku bo. No, e ta kanta piská pa bo. Ke mendi tin kosnan ku ta manera e lès ta bisa. Manera e lès ta bisa, pa ta diferente, pero kada un den nan sapatu i kada un e manera kon Dios ta dirigí pa e ta un nèchi, un dushi soño pa boso pa futuro. Ke mendi permití pa Dios ta esun ku lo yuda bo haña e mucha muhé òf ta e mucha hòmber. Permití ku ta Dios mes ta yuda bo den tur kos. Bo sa ku e asuntu di Dios aki ta asina dushi. Por ehèmpel, mi ainda, mi ainda ora mi lanta asina aki, tin mei bo ta lanta, mi kasá, bo kasá, bo sa drumi huntu. Mi kasá ta lanta bira, ey, tende ki tal kos, tal kos. Mi di, Un ratu, so mi kuminda Dios ainda. Pero mi wou mi ta cuminda Dios cortico asina aki. Aha, si, ki bo di? E ta bal la pena pa semper den tur cos nos tin Dios prome. Paso ta normal, paso e mi tambe tabata asina. Despues ultimo manera un dies aña mas o menos mi tin cu no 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 e prome mi mester cuminda. Por ta telefon por ta kico no ke ta mi mester cuminda mi Dios prome despues nos ta sigui. Kemendi, laga ku Dios ta promé den tur kos. Den bo eskoho di mucha muhé, den bo eskoho di famia, di tur kos, ban purba pa Dios ta promé. I si Dios ta promé, tur lokual ku por bin despues, laga nan bin. Pasobra mi ta ku Dios pa enfrentá e dia. Awendia, ban purba pa nos ta mas serka di Dios den tur kos. I ban purba pa Dios ta promé. I ora Dios, bo tin Dios komo promé, Dios lo no defraudá bo pa bo haña nèt e mucha muhé òf e mucha hòmber por ehèmpel ku lo ta un doló i kabes ku bo ku kosnan ke e karakternan bèrdat ta diferente, ke vários kosnan bèrdat ta diferente, pero manera e lès mi ta mester ni menshoná. Paso manera lès a bin den e dianan aki, mi di e kompleto famia, di ki mi ta e papia wak si e rumannan a papia tur a studia tur kos den siman aki. Ku ta nifiká den e lès di sabaskol, den charlanan ku ta wòrdu duná, lo bo haña e lo korèk. Un kos ku a yuda mi despues ku mi a kasa, ora bon, mi tin ku bintiseis aña mi a boutisá, Mi a bin fo'i mundu, anto mi yu, mi kasá a na a lanta ku 12 aña ku el a bai fo'i chikí den iglesia. Ora mi a bin ku mi a kasa, mi tabata kier sa ku ami sa tur kos. Pasobra ami a rondia mundu, ami sa kiko ta links, kiko ta rèks, e kasá ta fo'i den iglesia el a bin, e no konosé nada den un forma di bisa. Pero mi ta kòrda un hende a regalá nos. Felices para siempre. Ora e buki ei, Doros Felices para Siempre, skibí pa Nancy Pelt. Buki ei, e, e, e eskritor ei. Poña mi poña aki, mi ke ki tin varios otro bukinan tambe, di pa Nancy van Pelt. E ta bal la pena. Kòrda bon, Dios ta bisa, Mi pueblo ta bai pèrdí pa falta di konosementu. Ke men ta bale la pena lesa sierto tepnan pa matrimonio, pa namoramentu. So nos tur a nase sin tur sabiduria. E bukinan ku nos rumannan ora Dios ta inspirá pa nan skibi, p'esei Dios ta bisa, Mi pueblo ta bai pèrdí pa falta di konosementu, wak pen sosodé ku bo. Pa ami i abo sí ta tira bista lesa nos Beibel, lesa sierto eskritonan ku yunan di Dios a skibi pa por bai nos felis i bon den bida. Dios su deseo ta, ta bai pone un tèks pero mi a lubidá riba dje. Tin un tèks den Beibel, nos nos a hañ'el den e buki lès di siman di siman pasá, lès ocho, nuebe, sí. E kaminda e tèks ku ta bisa, Dios ta odia matrimonio. Kòrda unda ta ta? Nos ta mester den. Ah, sorry, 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 sorry. Dios ta odia divorsio. Sorry. E, e, Dios ta odia divorsio. Mi sa ku nos por a top'ele den e les di siman pasá òf dos siman pasá. Anto, Dios, si Dios ta odia divorsio, ke men di Dios ta dispuesto na yuda nos tin e viktoria komo famia. I por último, Dios ta wardando pa e por skibi. Bo ta kòrda e tèks ta bisa? E tèks ta bisa, Tur esnan ku ta bai salba. Ora Beibel menshoná 144, ora bon 144 mil ta esnan ku ta na bida ora Hesus bin. Oke? Anto ku ta nifiká ora ei, si ami i abo ta den e 144 milnan, ta nifiká ku Dios su nòmber ta skibí den nos frenta. Ban hasi nos bèst pa ora e momentu ta yega, nos tur bira ku, Ey, kua bai? E promé kos ku mi ta mira den bo nòmber ta nòmber di bo Dios i nòmber di nos Dios den nos. Dios por bendishoná nos. Mi ta kere pasa bai. Mi tema mi ta na 5% dje pa bai, ke men di e ta sufisiente, mi ta kere. Dios por bendishoná nos kada un. Dios por salba nos i Dios por permití ku su nòmber ta skibí na unda. Dios bendishoná nos famia i Dios salba nos. Bendishon pa kada. Mi rumannan nos ta gradisí Señor awe mèrdia pa e palabra ku nos kada unu por a haña i nos tin informashon spiritual sufisiente ku asina nos por sigui riba kara di e tera aki. Di bèrdat? Na e momentunan aki nos ta ban lanta para, nos ta ban terminá ku e mesun kantika tema Nos Hogar. E refugio, e kaminda sigurá p'e kurasonnan, e bon fundeshi, e fuerte ta sostené esun débil. Nos tur, nos hogar ta un refugio, un caminda sigurá pa curasonnan. Nos hogar, un bon fundeshi, caminda fuerte ta sostené esnan mas débil. Nos hogar, nos hogar ta esperanza. Kos mi a djis lubidá ora mi a kuminsá. Tin algun rumannan ku dia mi tabata ei a pasá. Tin algun rumannan ku a entregá nan bida e dia ei. Mi no ta kòrda algun di nan su kara. Meneer hulandes aki so mi ta kòrda. Mi mira hulandes a bin bei ku den mesora. A tuma su desishon ei nan sinta ku a lanta. Dios por bendishoná bo mi ruman. Dios por sigui sostené bo den su brasanan. Tin mas rumannan tambe ku talves e dia ei a tuma nan desishon òf despues tambe ku Dios por bendishoná mi. Mi ta kòrda e karanan. Por mi ta sigui, bo ta sigui tur kaminda? Ruman aki tambe? Ok. Ku Dios por sigui bendishoná kada un di boso, sostené boso i den shelu si nos ta kòrda. Ok. E mente a kuminsá no ferkalkula, el a kuminsá hasi un kos straño. Mi, pa lokual ke mente ta hasiendo mi di nòmber p'e ainda ke men. Pero Dios por bendishoná kada un di nos. Nos gradisí Dios. Danki Tata Eterno pa un biaha mas di tabata ku nos. Bendishoná bo pueblo aki na montaña. Bendishoná kada ruman, o Dios Eterno. Bo konosé kada unu, kada hóben, kada mucha, kada rumannan grandi, o Dios Eterno, manera bo mes a sostené nan. Bo sigui sostené nan te na e gran dia, e fiesta eterno, ku nos lo kasa ku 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 bo, ku shelu ku nos lo biba pa tur, pero pa tur eternidat. Danki, o Dios eterno, nos yama bo danki den e dushi i maravioso nomber di Cristo Jesus. Amen.